ndaangc nor bun jiez gorn duqv oc. Liuz tov yietc zungv dongh mv zeiz gorngv waac nyei wuov deix nor, tov meih mbuo mute jienv mbuo nyei microphone liuz dongh mbuo dorh dongh nyei gorngv waac nyei deix gorngv daaih zuqc daaih gaengh nyei. May I ask if you are not speaking, if you could mute your mic? That way we can hear those that are. Naaiv zorqv yie mienh muoz-doic oc, zungv nduov wuov maiv gunv yiem haaix norm nduov wuov guoqv, haaix norm deic-bung za'gengh nduov wuov, deix yietc norm hnoi dongh mbuo duqv juangc jienv daaih weic jangx taux beiv dorc nduov wuov za'gengh deix nyungc nyungc nduov wuov bun mbuo Iu-Mienh horpc zuqc jangx ninh nduov wuov weic ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo Iu-Mienh daaih za'gengh nduov wuov lauh haic oc. Nduov wuov yiem naaiv liuz yaac mbuo ih hnoi oix juangc jienv zoux naaiv norm leiz-baaix weic ceng fu-sux mbuo Tin-Hungh oc. Liuz nor, yie doqc yiemc Ging-Sou yiem naaiv nduov wuov Yo^han Sou 14 zaang, da'yietv mingh taux da'faam yiemc oc. Gorngv Yesu aengx gorngv, Maiv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dongh bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Naaiv se benx Ziouv Yesu wuov duqv gorngv mbuox sai-gorx mbuo oc. Ih hnoi yaac duqv gorngv mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv taux gorngv dongh mbuo dauh dauh dongh wuov sienx kaux Ziouv nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh hlo haic bun mbuo mouz dauh nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv wuov baaux da'yietv diuh nzung se da'faam gorngv taux Ziouv gengh hlo haic oc. Wuov bun mbuo juangc jienv longc naaiv diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv Yesu. Zaangc Diex Tin-Hungh. Ziouv Yesu aac, yie mbuo hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc nduov heix, haaix zanc zuqc haaix, Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Mbuo nyei Ziouv za'gengh hlo haic oc. Jangx taux ninh hiuv duqv gorngv mbuo se benx wuov dingx laaih nyei mienh. Ninh duqv zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh za'gengh lorz buatc mbuo mouz dauh wuov gengh benx dingx laaih nyei mienh, mv baac ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih oc. Hnangv naaiv mbuo yaac oix juangc jienv aengx ceng da'nyeic diuh nzung se 82. Ninh za'gengh maaih en gaux bun wuov mbuo yietc zungv mienh, baamh mienh longc oc. 82, zoih hlo nyei en. Zoih hlo nyei en za'gengh bun mienh. Yesu daaih lorz njoux yie, yiem zingh maengc mienh ninh tengx buatc njang, dorh njang ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie daaih ninh, oix bun mienh sienx kaux yie. Dongh ninh nyei en zuqc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn diex. Yangh jiex nyei jauv za'gengh muangx mienh. Ninh yaac dorh yie taux naaiv, weic Ziouv nyei en dorh yie inh hnoi. Ninh yaac oix gengh taux biauv. Yiem wuov tin-dorngh duqv ziex cin-hnyangx, gauh yangh lamh jiex mbuoqc horngh. Yie maiv ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiex dorngx nor. Ziouv yaac gorngv, baamh zien kaux yie nyei mienh yietc zungv zungv, Ziouv oix mbenc ziangx dorngx bun mbuo mouz dauh yiem nyei oc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh se benx mbuo mouz dauh mauv nyei dorngx oc. Hnangv naaic mbuo oix baaux 172 nzung ndaauv oc. Tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx oc. Tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx lungh haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx Ziouv duqv guaax, Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo zuov jienv mbuo. Ih zanc henv ziangh jienv. Ceng aac, meih mbuo nyei mic bungx daic nyei, mv bei muangx mv haiz aqv. Meih topv jienv mic fai meih longc wuov computer nyei mic? Yie topv jienv mic nyei oc. Hnangv nor. Ih zanc buatc hnangv gaax ndutv nyei fai yie mbuo mv ndutv hnangv? Ok, ih zanc aengx haiz deix aqv. Haiz aqv. Mv ndutv, mv ndutv lorqc. Haiz nyei. Ih zanc nor muangx duqv haiz aqv. Ok. Laengz zingh oc. Mv diuh nzung naaiv feix dorc duqv aav lamh 20 hnyangx, yie mbuo zoux leiz-baaix ninh njaaux mv diuh nzung, nduov Ging-Sou nzung yie mbuo haiz a'hneiv haic, jangx zuqc ninh zoux nyei gong, yie mbuo baamz mv diuh nzung weic fongc horc. Tin-Hungh nyei maa, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv taaih, haih tengx duqv mbuo, yaac gauh naaiv jiex i maengx lungh ndaaih, haih zoux bieqc taux hnyouv taux lingh wuonh, zoux taux hungh fim, zoux taux hungh dauh, sienx duqv mbuo nyungc, mbuo hnamv nyei sin, dongh dongh Ging-Sou Tin-Hungh ceix bun mbuo. Za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei maa, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv taaih, haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laaix jiex i maengx nzuqc laaix, haih zoux bieqc taux hnyouv taux lingh wuonh, zoux taux hungh fim, zoux taux hungh dauh, sienx duqv mbuo nyungc, mbuo hnamv nyei sin, dongh dongh Ging-Sou Tin-Hungh ceix bun mbuo. Za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo. Laengz zingh yietc zungv wuov baengh orn nyei njiec hnangv naaiv aanx. Liuz yie ih zanc yie Zeuz Fuqv Waangc Ciang. Yie div yiem naaiv Mienh Baptist Church yiem naaiv Canada, Vancouver, BC. Liuz wuov, ih hnoi mbuo zoux nyei leiz-baaix se wuov weic Feix Orn Dorc ninh duqv mingh tin-dorngh. Ninh duqv wuov caux mbuo mienh yiem duqv 50 hnyangx nyei dorngx. Hello, yietc zuangx mienh muoz longx nyei fai oc? Liuz wuov juangc jienv ih zanc mbuo, yie wuov, ninh mbuo doqc Ging-Sou aqv, muangx haiz hnangv, dorh muangx aqv. Naaic camv daaih ninh mbuo tu daaih ninh mbuo maiv haih bieqc oc, ninh mbuo mbuox password hnangv nor oc. Liuz nor, ih zanc naaiv se ndau wuov ih zanc oix daux gaux koiv norm ziangh hoc oc, koiv norm ziangh hoc bun mbuo juangc jienv ndau wuov zoux leiz-baaix weic Janx nyei waac naaiv gorngv celebration oc, weic ndau wuov baengh orn doic nyei ndau wuov maengc yiem naaiv baamh gen liuz ninh duqv mingh tin-dorngh oc. Hnangv naaiv mbuo daux gaux koiv norm ziangh hoc liuz naaiv yie gorngv diqv dien ndau wuov feix doic nyei jauv oc, liuz ndau wuov mbuo aengx borqv liuz douc oc. Hnangv naaiv zanc mbuo juangc jienv gapv hnyouv daux gaux. O, Haleluyaa. Betv tin-dorngh, dongh ninh yiem naaiv baamh gen zoux nyei gong, ninh nyungc-nyungc zoux weic meih Ziouv Tin-Hungh, muangx meih Ziouv nyei waac taux daic. Ninh hnamv meih Ziouv, yaac ei jienv meih za'eix zoux, zoux ziangx weic ninh wuov hingh jiex baamh gen mi'aqv, yaac weic ninh zoux ziangx yiem naaiv baamh gen nyei gong, ninh duqv leih naaiv norm baamh gen, orqv haic nyei baamh gen, orqv haic nyei dorngx, duqv suiv mingh bieqc siang-biauv siang-dorngx, siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh njien-youh nyei dorngx. Maaih Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv, yiem jienv naaiv norm siang-Ye^lu^saa^lem nyei biauv se maiv zuqc nzauh, maiv maaih butv baengc, maiv maaih ndau wuom-mueic cuotv. Zungv duqv kuh yiem nyei yaac maiv zuqc laengh gaengv nyei yiem. O Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih mbuox yie mbuo taux naaiv deix wuov Ging-Sou nyei waac. Tov meih Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv bun yie mbuo yietc zungv ih hnoi yiem naaiv zoux leiz-baaix nyei mienh, maiv gunv yie mbuo dorh nzung nyei mienh, caux jienv dangv zunh doz nyei mienh, yaac bun yie mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc sing-qiex, faaux nzung ceng taaih meih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. O Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie koi norm ziangh hoc, tov meih Ziouv zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc taux. Yaac tov meih Ziouv zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, yaac bun yie mbuo njiec zingh sekv-sekv nyei, yaac longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix ceng taaih meih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Laengz zingh daux gaux koi ziangh hoc yiem Ziouv Yesu cing-nzengc mbuox. Aamen. Ih zanc wuov laengz zingh oc, wuov oix zipv taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Yie maiv hiuv duqv wuov Saan Buv bieqc daaih mv bei caux jienv wuov Naaiv Luangh Dorc se bieqc daaih mv bei oc. Se gorngv meih mbuo duqv bieqc daaih nor se longx haic oc. Se gorngv maiv duqv bieqc nor se korv-fiqv nyei. Yie hiuv duqv gorngv Naaiv Luangh Dorc longc jienv nyei caux Saan Buv oc, zuqc wuov bieqc naaiv norm wuic nyei, duqv caux ninh mbuo gorngv liuz oc. Hnangv naaiv, wuov oix zipv taux yietc zungv jiu-baang wuov mienh gunv yiem go, yiem Taiv deic, yiem Meiv Guoqv, maiv hiuv duqv meih mbuo dauh dauh nyei wuov mbuox oc. Wuov liuz, wuov aengx haiz gorngv dauh wuov Feix Dorc fai Zaih oc, Zaih Luangh Dorc. Laengz zingh. Yie se maiv gaengh duqv buatc jiex, mv baac ih hnoi duqv buatc Zaih Luangh Dorc duqv bieqc daaih caux jienv wuov hoc wuov Feix Dorc nyei wuov naaiv norm wuov ninh nyei maengc nyei wuov yiem naaiv baamh gen ninh nzuonx seix nyei leiz-baaix oc. A'hneiv haic duqv buangh naaiv Zaih Dorc oc. Liuz wuov caux jienv wuov jiex daaih wuov youz zoux norm nzunc se laengz zingh taux wuov bun taux wuov se weic naaiv wuov Hanh Dorngh youz ninh wuov zoux naaiv norm nzungh bun mbuo duqv zoux leiz-baaix, juangc jienv gapv jienv zoux leiz-baaix, ninh duqv koi norm nzungh daaih bun mbuo zoux leiz-baaix oc. Liuz jiex daaih yaac maaih naaiv Yauh Fuqv fin-saeng dangh ninh yaac oix taan Ging-Sou bun mbuo duqv wuov haiz Tin-Hungh nyei fienx, Tin-Hungh nyei waac. Liuz hnoi yaac mbuo dangh yaac maaih camv dauh nyei yaac oix gorngv taux wuov feix orn dorc, oix jangx taux feix orn dorc nyei wuov, ninh yiem naaiv deic-bung duqv caux mbuo maaih deix zoux doic, maaih deix duqv juangc jienv zoux gong nyei jauv lo haaix oc. Naaiv wuov yie wuov suqv nangv nyei, se gorngv gorngv camv nor camv haic oc. Liuz zuqc liouh deix ziangh hoc. Feix orn dorc duqv caux yie mbuo, duqv caux yie buangh wuov buangh doic se yiem naaiv 2002 naaiv hnyangx. Yie mbuo yiem wuov ndiev Ontario duqv suiv faaux naaiv daaih 2000 wuov hnyangx. Liuz yaac yie duqv mingh taux, yaac duqv mingh zoux leiz-baaix yiem Seattle, buatc wuov Fu Waac, wuov Ingv Zoih Weiv Fu Waac ninh yaac mbuox taux yie gorngv, O, yiem mbuo Canada maaih dauh mbuo nyei wuov fin-saeng zoux Tin-Hungh nyei gong, benx ninh wuov feix orn dorc, gaax hiuv nyei fai? Yie gorngv yie haiz jiex nyei, mv baac yie maiv gaengh buatc jiex. Ninh gorngv ninh wuov naaiv Fu Waac gorngv mbuox yie, ninh yiem naaiv caux meih mbuo yiem naaiv Vancouver, ninh daaih naaiv camv nzunc aqv oc. Ninh gorngv meih mbuo mbuox ninh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix yaac duqv nyei, hnamv daaih ninh oix haic. Naaiv Fu Waac fin-saeng yaac bun ninh nyei phone number daaih, yie duqv call caux feix orn dorc duqv caux ninh gorngv liuz, ninh yaac daaih buangh yie mbuo, duqv caux yie mbuo caux jienv zoux leiz-baaix yiem naaic 2002 naaic daaih taux ih zanc oc. Liuz nor maaih gunv yie mbuo yiem biauv yiem haaix zoux, ninh caux jienv yie mbuo, ninh yaac daaih taux caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix. Liuz nor yaac ninh yaac wuov tengx jienv yie mbuo njaaux m'sieqv dorn guanh, yaac tengx jienv yie mbuo yaac zunh doz, yaac aengx tengx jienv yie mbuo njaaux wuov fu'jueiv, wuov leiz-baaix horqc dorh fu'jueiv, yaac tengx jienv yie mbuo camv nyungc nyei, yaac tengx jienv yie mbuo maaih camv dauh sieqv dorn yaac hoqc piano, ninh yaac njaaux piano lo haaix deix oc. Yaac hoqc gau wuov mbuo ganh gong camv oc, wuov hoqc maiv duqv. Hnangv naaiv nor, baac ninh wuov tengx maaih qaqv, tengx jienv njaaux hnangv nor zoux jienv daaih taux ih zanc oc. Liuz wuov funx daaih wuov Tin-Hungh yaac wuov dorh ninh mingh tin-dorngh mi'aqv oc. Liuz wuov se wuov yie hnamv daaih yie nyei waac se wuov maaih camv haic nyei, mv baac yie wuov maiv haih gorngv maiv nzengc. Gorngv taux ninh se ninh cuotv seix yiem Victoria wuov norm, ninh naaiv BC, British Columbia naaiv, ninh cuotv seix yiem 1933 wuov hnyangx taux naaiv, wuov naaiv 8 hlaax 29, naaiv 2020 naaiv hnyangx. Ninh duqv wuov naaiv 9 hlaax 29 hnoi ninh duqv nzuonx seix. 8 hlaax 29 naaiv hnoi ninh duqv nzuonx seix. Mingh ninh nyei sei se duqv yiem jienv wuov biauv-namx se wuov duqv lauh nzengc nyei i buo norm leiz-baaix, weic zuqc ninh se ninh mv maaih cien-ceqv nyei, maaih dauh cien-ceqv, maaih dauh dorc, aengx maaih dauh fun, ninh nyei fun yaac wuov zuqc aengx paaix. Duqv norm leiz-baaix naaiv, nyei hnoi norm leiz-baaix duqv zuqc paaix oc. Liuz ninh nyei dorc dauh yaac gox haic aqv. Liuz hnangv naaiv cingx daaih bun ziangh hoc lauh nyei bun ninh wuov cingx daaih duqv ninh mbuo daaih saaih ninh nyei wuov, ninh nyei lease oc. Liuz cingx daaih taux naaiv 9 hlaax 16 hnoi ninh duqv huaax sei mi'aqv. Ninh duqv huaax sei hnangv naaiv. Liuz wuov, yie naaiv miuc douc liuz mangc gaax, yie miuc bun fin-saeng aengx faaux daaih wuov benx MC oc. Yie nyei waac se bun naaiv oc. Naaiv norm ziouc mbuo bun taux wuov Yesu dongh hnyouv gorn nyei orqc, mangc gaax longx cing, liuz fai orqc, liuz ninh gorngv fai meih ganh dauh nduov div ninh oc. Tov bun norm ziangh hoc oc. Yesu dongh hnyouv gorn nyei. Bieqc nyei gorngv. Hello. Ok. Haiz aqv. Haiz loh. Ok, yie mv duqv mbenc mv baac nduov, tov laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo Canada jiu-baang gapv jienv hnyouv duqv mbenc norm wuic weic jangx taux naaiv Feix Orn Dorc. Yie ganh mv nangc hiuv duqv Feix Orn Dorc benx mv baac nduov duqv buangh ninh camv nzunc nyei. Mv baac laengz zingh ih hnoi se nduov gengh gorngv haaix nyungc camv se mv maaih, mv baac oix laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv Feix Orn Dorc nyei maengc. Yie mangc buatc Feix Orn Dorc za'gengh benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei bou. Tin-Hungh ginv ninh daaih liuz, ninh duqv ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh heuc ninh cuotv mingh zoux haengh douh, ninh yaac nduov ei jienv Tin-Hungh heuc nyei waac, ninh ginv mbuo mienh oc, mbuo Iu-Mienh, mingh zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh duqv haiz duqv sienx Tin-Hungh. Jangx taux wuov Saan Buv mbuo wuov deix se benx dauh baan mienh hnamv daaih dangh ninh gorngv taux deix jauv nyei. Wuov zanc yie faix ziangh hoc yiem norm gengx wuov se buatc nzunc baav i nzunc baav. Wuov zanc yie mbuo yaac mv sienx Tin-Hungh, mv baac buatc Feix Orn Dorc mbuo caux jienv Naaic Luangh Dorc mbuo mingh, caux jienv wuov Sylvia Lambert wuov faam fin mbuo oc, buatc mingh zoux Tin-Hungh gong, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo hnamv mbuo mienh, mingh nduov dorh kuv fienx bun mbuo mienh. Wuov zanc yaac mv hiuv duqv yaac mv haiz, mv baac nqa'haav sienx Tin-Hungh daaih mangc, buatc naaiv Feix Orn Dorc za'gengh yietc dauh. Da'yietv se buatc Tin-Hungh ginv ninh nzuonx daaih benx jienv Tin-Hungh naamh nyouz, liuz ninh duqv hoqc hiuv taux Yesu paaiv nyei gong oc, cuotv mingh nduov lorz dongh mv gaengh duqv haiz mv duqv njoux nyei mienh. Ninh yaac za'gengh ei jienv naaic mingh lorz mbuo mienh, fungx ninh nyei maengc lunx nyei, doqc ziangx nduov college hnangv oc, cuotv mingh nduov zoux Tin-Hungh gong, zoux jienv mingh taux ninh nzuonx seix ziangh hoc. Wuov zanc yie haiz Feix Orn Dorc gorngv nzunc, dongh ninh daaih mangc yie mbuo Portland jiu-baang wuov, ninh gorngv ninh mingh dingc daaih mingh lorz Iu-Mienh yiem Janx-Lauv deic-bung. Mv baac mingh gorngv weic zuqc wuov mbuo mienh nyei bieiv zeiv mv bun ninh mbuo yiem, liuz aeqv, ninh mbuo mv duqv yiem, biaux jiex, daaux nqaang jiex wuov Taiv-Guoqv daaih. Yiem jienv Taiv-Guoqv nduov nyei zoux Tin-Hungh gong yiem wuov, mv baac maaih diuc haiz nduov gong mv gaengh nangc ziangx, weic zuqc mingh dingc mingh Janx-Lauv deic-bung mingh gorngv mv duqv yiem wuov zoux gong, zuqc aengx jiex Taiv-Guoqv daaih mv zeiz dongh wuov ninh mbuo ginv mingh nyei deic-bung. Liuz dongh ninh duqv 65 hnyangx nyei ziangh hoc wuov, ninh nduov gorn, nduov om aeqv, heuc ninh dingh gong wuov. Ninh dingh gong mingh mv baac yiem ninh hnyouv haiz gong mv gaengh nangc ziangx nor, ninh cingx daaih dingc hnyouv mingh Zong-Guoqv. Liuz mingh taux jiex Zong-Guoqv aengx dorh duqv mienh camv nyei yiem wuov sienx Tin-Hungh, hnangv wuov Gauv Cing mbuo hmuangv doic oc, camv dauh nyei nduov camv nyei. Liuz yie hnamv daaih nduov ninh mingh liuz Zong-Guoqv, liuz ninh aengx nzuonx Canada daaih aengx duqv tengx deix mbuo Canada jiu-baang nor, ninh gong gengh mbuo mangc nor gengh duqv zoux ziangx, ei Tin-Hungh paaiv, ei Tin-Hungh heuc ninh nyei gong, ninh za'gengh muangx jienv nduov ei jienv zoux ziangx mi'aqv. Ih hnoi yie sienx gorngv Feix Orn Dorc duqv caux Tin-Hungh yiem, Tin-Hungh yaac duqv orn hnyouv ninh gorngv, meih za'gengh benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei kuv bou. Ih hnoi meih duqv yiem naaiv caux yie yiem naaiv zipv meih nyei zingh nyeic fai yiem naaiv njang-laangc nyei guoqv, yiem naaiv tin-dorngh. Naaiv se za'gengh a'hneiv haic. Se maiv haaix nyungc gorngv, mv baac oix laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh weic bun Feix Orn Dorc mingh lorz taux mbuo mienh, yaac nduov ei jienv nduov yiem gorn zoux gong mingh taux setv mueiz zoux ziangx ninh gong. Naaiv za'gengh nduov lengc jeiv haic nyei gong oc, lengc jeiv haic nyei bou Tin-Hungh ginv daaih fu-sux ninh. Feix Orn waac, Feix Orn Dorc duqv ei jienv zoux ziangx. Hnangv nor nduov Feix Orn Dorc duqv baengh orn njien-youh yiem Tin-Hungh nyei guoqv oc. Mbuo yaac a'hneiv nyei, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nduov nyei ninh nyungc bun wuov mbuo yaac haih mangc jienv ninh nyei nyungc zeiv, zuotc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong, dongh mbuo corc yiem naaiv baamh gen deix naaiv. Se hnangv nor oc. Tov nduov gorngv mbuox naaiv. Laengz zingh. Zingh oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx bun jiex mingh nduov bung app nyei oc, nduov hnamv daaih nduov bun njiec duqv naaiv luangh dorc oc, fin-saeng deix tengx taan ga'lauh oc. Naaiv luangh dorc oc, nduov gorngv haiz nor, jangx se benx meih nyei ziangh hoc oc. Mbuo muangx duqv haiz nyei hnangv. Muangx duqv haiz nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Dauh dangh yie oix laengz zingh Tin-Hungh, weic ninh bun yie duqv caux Fei Orn zoux doic. Yie mbuo yaac duqv zoux doic lauh haic aqv. Yie duqv caux ninh juangc gong zoux lauh haic. Mv coqv buangh Fei Orn dorc nyei ziangh hoc se 1964 wuov hnyangx, dongh yie mbuo bieqc OMF nyei winh nyei ziangh hoc. Taux wuov hnyangx duqv hlaax, yie mbuo bieqc domh nzangv mingh Singapore yiem 6 hlaax nyiec nyei dorngx, cingx daaih faaux wuov jiex Janx-Taiv deic-bung, aengx hoqc Janx-Taiv waac i hnyangx. Nqa'haav yie mbuo nyei lingh bieiv paaiv yie mbuo i dauh mingh caux Iu-Mienh yiem. Yie mbuo ziouc mingh yiem Norm Wen laangz 6 hlaax nyiec nyei dorngx. Oix zuqc hoqc mienh waac yaac oix zuqc hoqc ziex nyungc weic bun yie mbuo hiuv duqv mienh nyei eix leiz hnangv haaix nor. Fai duqv maaih ziangh hoc gorngv ndaauv deix caux yie mbuo coqv-hoqc caux mienh yiem nyei ziangh hoc mv baac mv maaih orqc. Yiem Norm Wen 6 hlaax nyiec nyei dorngx, maaih ganh norm wuic benx CNMA. Ninh mbuo heuc yie mbuo tov OMF bun i dauh mienh mingh wuov ngaanc ziqc ndaaih taux Namh Gengx wuov, weic zuqc ninh mbuo mingh zoux zingh-ginx zunh doz mv baac ninh mbuo haiz mienh maiv haih bieqc hnyouv ninh mbuo gorngv nyei waac weic zuqc ninh mbuo kungx haih gorngv Janx-Lauv waac hnangv. Hnangv naaic, yie mbuo i dauh ziouc laengz mingh nyei. Yie mbuo mingh nyei ziangh hoc yaac haiz gengh ganh nyungc nyei. Yie mbuo yaac haih gorngv duqv hoqc 6 hlaax nyiec nyei waac hnangv, maiv haih gorngv waac camv, oix zuqc aengx hoqc jienv mingh. Mv baac yie mbuo qaqv daux gaux. Naaiv yaac buatc yietc diuh wuov Fei Orn dorc nyei eix leiz. Ninh se benx daux gaux nyei mienh hnangv yie haiz meih mbuo camv dauh gorngv jiex nyei orqc. Yie mbuo dingc, yie mbuo i dauh juangc jienv dingc, yie mbuo yietc norm leiz-baaix, yie mbuo longc buangv yietc norm hnoi, yie mbuo zei maiv nyanc hnaangx, yie mbuo yaac aengx longc ziangh hnoi daux gaux. Daauh dangh yie mbuo haiz aqc deix nyei, mv baac yie mbuo dingc oix zuqc hnangv naaic zoux weic tov Tin-Hungh lorz mienh dongh ninh oix zipv zoux benx ninh nyei naamh nyouz. Aengx yie mbuo jiez gorn hnangv naaic zoux, yaac buatc Tin-Hungh jiez gorn zoux gong, aengx maaih i buo dauh jiez gorn sienx. Yaac mv maaih leiz-baaix dorngh, maiv haaix nyungc aqv. Ninh mbuo ziouc daaih caux yie mbuo nyei biauv ziouc, yie mbuo ziouc aengx gapv zunv zoux leiz-baaix. Fei Orn dorc yaac lengc jeiv nyei maaih Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic, zoux zingh-ginx bun mienh hiuv duqv taux Tin-Hungh, bun ninh mbuo maaih hnyouv yaac oix sienx Tin-Hungh. Yie gengh peix fuqv haic ziex ziex nzunc. Ninh ziouc gorngv mbuox yie, O, ih hnoi yie buangh zuqc haaix dauh, yie ziouc gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, zoux gau gorngv gau, ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh mi'aqv. Yie haiz ninh gorngv taux ih jaax hnoi zungv haiz ninh gorngv wuov deix waac, se haiz longx haic orqc, weic zuqc ninh benx wuov nyungc mienh. Nqa'haav Fei Orn dorc yaac duqv borqv jienv yiem wuov Naamh Gengx. Ninh yiem ziex hlaax nyieqc, yaac oix zuqc nzuonx naaiv ndaangc, ninh ziouc hnangv naaic yiem, aengx dorc jienv jiu-baang hlo jienv faaux. Aengx zoux gau naaiv haiz gorngv ninh nyei maa mv longx, ninh ziouc oix zuqc nzuonx taux wuov Canada. Nzuonx daaih nqa'haav Janx-Gongx Ciangv yaac duqv bieqc Janx-Lauv deic-bung aqv. Ninh ziouc, Fei Orn dorc ziouc maiv haih yiem, maiv haih aengx nzuonx wuov Ninh ziouc aengx mingh yiem ganh norm laangz, yiem Janx-Taiv deic. Ninh mingh Maengx Mbong laangz, aengx wuov jiez gorn yiem wuov fih hnangv nyei longc ninh nyei zingh nyeic dorh mienh sienx Yesu orqc. Ninh za'gengh peix fuqv haic aqv, mv baac mv lauh yaac maaih i ziex dauh jiez gorn sienx. Ninh ziouc oix zuqc liepc jiu-baang yiem wuov Maengx Mbong laangz, aengx wuov dorh jienv wuov deix mienh. Aengx wuov maaih dauh daix meih mbuo hiuv nyei mv bei, se weic zuqc aengx maaih wuov Guei Fongc, dongh wuov Zanc Guei Fongc. Ninh yaac aengx buatc zieqv duqv ninh yaac maaih banh zeic haih dorh jiu-baang. Ninh ziouc aengx jiez gorn njaaux, dorh bun ninh maaih za'eix haih dorh wuov norm jiu-baang. Yaac buatc mienh camv jienv faaux yaac duqv bieqc, ninh mbuo zungv aengx liepc norm leiz-baaix dorngh. Mv baac daauh dangh ninh coqv mingh wuov zanc mv zeiz aqv. Ninh mbuo kungx gapv zunv nyiemc ninh nyei biauv zoux leiz-baaix hnangv. Zoux gau wuov, douz yaac nzieqc ninh nyei biauv. Ninh ziouc buatc taux ziangh hoc nzuonx wuov ndaangc, ninh ziouc aengx nzuonx nzunc wuov ndaangc nyei. Aengx wuov, ninh heuc yie, ninh gorngv, Yie mueiv jiex buatc Guei Fongc ninh dorh wuov norm jiu-baang. Ninh yaac buatc ninh maaih banh zeic, kaux wuov mienh waac maaih banh zeic. Ninh nyei hiuv duqv yie qaqv lorz, weic zuqc mienh gorngv mienh maiv maaih Ging-Sou, ninh mbuo heuc yie oix zuqc faan Ging-Sou, mv baac yie lorz mv duqv mienh tengx yie faan. Mienh ziouc heuc yie oix zuqc faan aqv, hnangv haaix yaac oix zuqc faan, mv baac yie hnamv oix zuqc mingh haaix ndau lorz. Feix Orn cingx daaih mbuox yie, mingh lorz Guei Fongc mangc gaax, hnamv daaih ninh maaih banh zeic faan. Naaiv Tin-Hungh longc Feix Orn dorc haih lorz duqv Guei Fongc, weic haih faan Ging-Sou. Yie ziouc faaux wuov jiex Maengx Mbong laangz, yie yiem lauh haic aqv, weic zuqc yie mbuo longc 26 hnyangx faan Ging-Sou. Maaih ziex ziex dauh tengx jienv lorqc, mv daan ninh ganh hnangv. Maaih ziex ziex dauh yie zungv buatc wuov Meih Cingv caux Jiex yaac zueiz jienv naaiv nyei. Yie buatc ninh mbuo nyei fangx, ninh mbuo mv baac maaih buonc tengx jienv zoux, maaih ziex dauh aengx fungx cuotv bun mienh zaah lo haaix. Mv baac gorn se dongh Feix Orn dorc tengx ninh mbuo zoux. Maaih ziangh hoc ninh ganh yaac faaux, ninh ganh yaac tengx mborqv cuotv, ninh yaac tengx ziex nyungc. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh, weic yie mbuo hnangv naaiv duqv juangc gong zoux. Tin-Hungh yaac tengx jienv ninh muangx Tin-Hungh nyei waac aengx mbuox yie, oix zuqc aengx longc wuov laanh mienh tengx faan ninh deix Ging-Sou. Yie buatc Feix Orn hnamv Tin-Hungh nyei waac, ninh yaac hnamv mienh, yaac oix buatc mienh za'gengh duqv ninh nyei Ging-Sou weic bun ninh mbuo hoqc jienv mingh. Ninh yaac maiv daan maaih hnyouv tengx mienh hnangv, weic zuqc ninh yiem gauh lauh nyei, mv baac mienh aengx heuc ninh oix zuqc mingh Pa'yauv Ging-Sou horqc. Ninh ziouc aengx maaic ziex hnyangx ninh yiem wuov aengx njaaux mienh hiuv Ging-Sou, yaac ninh yaac aengx dorh mienh baaux nzung lo haaix caux jienv ninh maaih ziex nyungc banh zeic haih zoux. Za'gengh Tin-Hungh za'gengh longc ninh nyei maengc bun ninh haih zoux duqv ziex nyungc. Ninh yaac, yie peix fuqv haic mbu'ziex nzunc, ninh ziouc bieqc Lutv Mei fai ninh mingh ganh norm laangz fai ninh mingh haaix ndau nzuonx daaih, ninh ziouc mbuox yie, yie gorngv, Ih hnoi zoux haaix nyungc fai hnangv haaix nor? Ninh gorngv, O, yie buangh zuqc dauh Janx, ninh yaac haiz hnyouv nzauh, yie ziouc qaqv kuinx ninh. Yie gorngv mbuox ninh, ninh qiemx zuqc Yesu. Gorngv gau, buo hnoi nyei jauv nor, wuov dauh mienh sienx aqv. Da'nyeic norm leiz-baaix yie laengz buangh ninh, aengx tengx njaaux deix ninh. Tin-Hungh gengh bun ninh maaiz wuov nyungc banh zeic weic wuov dorh mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Yie gengh ceng Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv hlo, yaac haiz hnangv nor haih longc mienh. Yie maaih ziex ziex nyungc haih gorngv nyei, haiz hnangv ih muonz maiv haih gorngv maiv nzengc aqv. Mv baac yie jangx yietc liuz maiv haih la'kuqv Feix Orn Dorc, weic zuqc ninh maaic wuov nyungc hnyouv ninh hnamv haic meih mbuo Iu-Mienh. Ninh oix buatc dauh dauh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh, gan longx ninh, mv dungx la'kuqv mbuox mienh, mv dungx la'kuqv dorh mienh sienx, bun ninh mbuo ganh yaac haih jorm hnyouv nyei gan Tin-Hungh mingh. Yie ih zanc yaac hnangv mienh camv ndoqc ninh nyei, mv baac mbuo hiuv duqv ninh yiem haaix. Mbuo yaac hiuv duqv mv maaih ndongc haaix lauh taux haaix zanc fai taux Yesu nzuonx daaih, fai ziouc Yesu dorh yie mbuo mingh, maiv hiuv haaix zanc. Yie mbuo gengh hiuv duqv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv taux ninh nyei ziangh hoc, ninh ziouc dorh yie mbuo mingh tin-dorngh. Yie mbuo aengx duqv buatc yie mbuo nyei doic Feix Orn Dorc. Gorngv mbuo naaiv hnangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv, dungx la'kuqv Feix Orn, dungx la'kuqv maaih ninh nyei hnyouv oix dorh mienh sienx. Tengx meih nyei mic mute nyei oc. Naaiv mbuo bun qangx wuov, mbuo sienx taaih oc, se mienh video oc, hnamv daaih wuov, liuz zanc dorh oc, hnamv daaih yietc dauh oc, naaiv norm show se bun qangx naaiv oc, liuz zanc dorh oc, gorngv duqv. Laengz zingh deix muoz-doic liepc naaiv norm leiz-baaix daaih bun mbuo maiv gunv yiem haaix ndau orqc, lomh nzoih nyei daaih hoqc laengz zingh Ziouv weic naaiv jangx taux dienx taaih nyei gong nor orqc, maaih ziex dauh hiuv duqv ziex dauh a'hneiv weic zuqc naaiv mbuo duqv bun deix muoz-doic liepc naaiv norm leiz-baaix daaih bun mbuo maiv gunv yiem haaix ndau orqc, lomh nzoih nyei daaih hoqc laengz zingh Ziouv weic naaiv jangx taux naaiv. Nor se gorngv mbuo gorngv taux dienx taaih nyei gong nor orqc, maaih ziex dauh hiuv duqv ziex dauh a'hneiv weic zuqc naaiv mbuo duqv bungx Ziouv Tin-Hungh kuv fienx gan naaiv dienx taaih daaih duqv 20 lengh hnyangx, hnoi-hnoi nyei corc duqv bungx jienv Ziouv nyei kuv fienx daaih nyei. Mv baac gengh maaih zuqc dauh hnangv dongh hiuv duqv gorngv se orqc Feix Orn Dorc aqv, ninh se benx dauh dauh dongh wuov hnangv jangx wuov ninh se diemv naaiv norm dang fai diemv naaiv norm gong zieqc daaih. Nor Feix Orn Dorc mbuo hiuv nyei ninh gengh nyei maaih hnyouv hnamv haic mbuo Iu-Mienh nor hnangv naaiv nor orqc, ninh daav za'eix nyungc-nyungc za'eix lorz nzengc za'eix hnangv nor haih zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh hiuv duqv hnamv taux naaiv dienx taaih nyei gong nor, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh taux mbuo Iu-Mienh jangv nyei nor orqc. Weic naaiv nor ninh daux gaux nor orqc, mbuo buatc gorngv se ninh maiv daan daux gaux hnangv, mv baac ninh lorz za'eix ninh hnangv jiez gorn daaih, jiez sin daaih orqc, mingh ngaengv gaengh, mingh fongv gaengh, wuov norm gaengh koi wuov norm gaengh maiv duqv, aengx mingh ga'norm gaengh mingh koi, aengx mingh ga'norm gaengh mingh koi, mingh ziex ziex norm nyei. Weic ninh hnangv naaiv peix fuc, ninh hnangv naaiv ziepc zuoqv nyei zoux, Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei ceix fuqv bun ninh orqc, bun ninh haih koi naaiv dienx taaih nyei gong nyei gaengh cuotv daaih. Nor Feix Orn Dorc se ninh daaih yiem wuov njaaux Ang^gitv waac, aengx njaaux piano yiem wuov Ging-Sou horqc, se dongh norm ziangh hoc naaic benx yie nyei nqa'haav laai wuov hnyangx, da'faam wuov hnyangx wuov. Yie jangx duqv ninh njaaux Ang^gitv nyei ziangh hoc naaic orqc, haaix zanc ninh njaaux nor ninh gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc, ninh gorngv taux mbuo Iu-Mienh maaih jiex hungh nyei nor orqc. Naaiv haaix zanc yie buatc ninh gorngv taux mbuo Iu-Mienh nor, buatc ninh gengh nyei a'hneiv gauh hmien hmien orqc, njang gauh aqv. Naaiv yiem naaic Payauv nor, yie oix dauh dorn, dauh dorn yaac oix deix yie nyei mv benx, ninh benx Janx nor oc. Naaiv hnangv naaic yie mbuo laanh oix laanh. Mv baac nor maaih hnoi nor dauh dorn ninh mbuox yie gorngv, ninh mbuox yie, ninh gorngv taux feix orn dorc oc, yie mbuo heuc แม่วัน naaiv, ninh gorngv, แม่วัน mv oix yie. Ninh mbuox yie gorngv, ใจเย็นๆ, mv dungx hnyouv, mv dungx gaanv hnyouv, mv dungx nzauh. Yiem wuov ndiev koiv wuov corc maaih mbiauz camv nyei nor oc. Nor mbuo buatc gorngv feix orn dorc ninh oix liouh jienv mbuo Iu-Mienh dorng jaa caux mbuo Iu-Mienh liuz, haih zoux gong caux mbuo Iu-Mienh. Yiem naaic aqv nor ninh haaix zanc buangh yie nor ninh yaac mbuox yie gorngv, Liuz aac, zoux dienx taaih nyei gong oc. Liuz aac, zoux dienx taaih nyei gong oc. Ninh zanc-zanc nyei hnangv nor gorngv. Mv baac norm ziangh hoc naaiv yie mv maaih hnyouv mv duqv hnamv taux mbuo Iu-Mienh, weic zuqc yie yiem janx nyei jiu-baang hlo daaih. Janx nyei jiu-baang yaac fungx yie daaih doqc Ging-Sou, ninh mbuo yaac hnamv jienv gorngv yie aengx oix daaux nqaang nzuonx mingh zoux gong yiem wuov janx nyei jiu-baang. Nor hnangv naaic feix orn dorc ninh gorngv nziex nzunc nyei, yie yaac mv hietv hnyouv. Naaiv oc, hnangv naaiv naaiv yie hnamv daaih ninh gorngv gaax ninh nangc maaih noic aqv. Naaiv yie yaac buatc ninh nor yie yaac oix simv go go nyei, yietv buatc feix orn dorc naaiv yie simv mingh aqv. Mv baac maaih hnoi nor, ninh ziangh haaix daaih taux nyei nqa'haav nqaang mv hiuv oc, ninh daaih nanv nyei mba'dauh. Mv nzunc ninh mv heuc yie gorngv Liuz aac, ninh hnangv nor heuc yie, ninh gorngv, Liuz Zanc aah! Nor oc, ninh yaac mv mbuox yie gorngv zoux dienx taaih nyei gong oc. Ninh gorngv, Meih benx mienh, meih maiv hnamv mienh, haaix dauh hnamv mienh? Nor oc, joux waac gengh nyei haiz hnangv benx wuov nzuqc nzopv zuqc nyei mba'nziu nor. Yie ziouc mbuox feix orn dorc gorngv, bun yie seix daaih mingh daux gaux mangc gaax oc. Nor yiem naaic daaih nor ninh mv mbuox yie, ninh buangh yie ninh mv mbuox gorngv zoux dienx taaih nyei gong oc. Mv baac ninh zanc-zanc nyei njiec jienv hnangv. Yie hnamv daaih ninh hiuv mi'aqv gorngv se wuov Ziouv Tin-Hungh dangh ninh daux gaux waac mi'aqv. Nor oc, yie buatc feix orn dorc naaiv ninh hnangv dauh zien nyei Ziouv nyei cin-cai nor fai ทูตสวรรค์ wuov. Oc, ninh hnangv jangx yiem yiem nor yietv hinc cuotv daaih douz ziangx waac hnangv yaac mingh mi'aqv. Nor oc, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih weic ninh nyei maengc. Nor ih hnoi Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh oc, gorngv ninh nyei gong zoux ziangx aqv. Ninh mbuo sienx gorngv Ziouv yaac mbuox ninh gorngv, Welcome home, fai feix orn dorc aac, meih se benx yie nyei ziepc zuoqv nyei gong-mienh. Hnangv naaic norm show mbuo njiec nzingc nyei, mbuo mangc yaac fu fin-saeng oc, mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac oc. Juix njiec huaav orn-laengh oc, yaac fu fin-saeng. Mienh muoz haiz nyei fai? Haiz nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz yietc zungv duqv daaih juangc jienv houc Feix Orn Dorc nyei maengc. Mbuo benx yietc norm leiz-baaix duqv wuov juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh taux yietc dauh Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei bou, duqv fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx qangx taux ninh duqv zoux taux ninh nzuonx seix duqv caux Tin-Hungh yiem. Mbuo mienh dauh baav mienh nyei maengc hinc ndau wuov bun mbuo duqv buatc taux Ging-Sou nyei waac cuotv daaih benx ziangh dauh. Eix leiz se benx zorng-zengx bun mbuo duqv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac longx, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic doix Ging-Sou, liuz ninh mbuo yangh nyei ziangh maengc doix Ging-Sou. Liuz aeqv, za'naaic bun mbuo buatc taux gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv naaic gorngv. Ih zanc mbuo gengh buatc dauh mienh ziangh daaih hnangv nor nyei. Naaiv ndau wuov bun yie mangc taux Haeng Douh nyei maengc, dongh fu-sux Tin-Hungh, dongh hnamv ganh dauh, yiem weic ganh dauh, yiem weic Ziouv Yesu. Naaiv gengh buatc taux gorngv ndau wuov Feix Orn nyei maengc yietc dauh ndau wuov mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz haiz nyei fai? Haiz oc. Hnangv naaic yie jangx taux Feix Orn Dorc nyei maengc, yie jangx taux ndau wuov, oix gorngv haaix dauh gorngv ndau wuov Feix Orn Dorc benx ndau wuov zoux bun Tin-Hungh nyei waac nqaengc bun mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv yiem longx nyei jauv, yiem longx nyei jauv. Dauh baav nziex bun Ging-Sou nyei waac nqaengc cuotv daaih yiem mv benx nyei nyungc zeiv hnangv Ging-Sou gorngv mv benx nyei mienh wuov nor, mv baac yaac maaih dongh wuov gan longx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc dongh hinc bun mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac cuotv daaih benx yietc dauh mienh yiem jienv mbuo nyei nza'hmien bun mbuo mangc zuotc ninh nyei nyungc zeiv, zoux gan Tin-Hungh, puix Tin-Hungh liuz aeqv, zoux ei Tin-Hungh nyei eix wuov. Naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic yie oix, ndau wuov yie hnamv daaih mbuo mienh yietv haiz taux Feix Orn Dorc nzuonx seix nyei jauv nor, hnamv daaih bun benx i jauv. Maaih jauv nziex haeqv zuqc ninh mbuo gorngv zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, setv mueiz, dangx qiex maiv dauh buatc, maiv fu'jueiv yiem hlen bouh nqorngv, ndau wuov taux biopv sei nyei ziangh hoc yaac oix zuqc huaax sei liuz aeqv, maiv maaih zinh nyaanh, maiv zengc haaix nyungc zinh nyaanh daaih liuc leiz ninh nyei buonv-sin. Maaih deix nziex hnangv nor, liuz nziex gamh nziex gorngv ndau wuov fu-sux Tin-Hungh nyei mienh setv mueiz oix zuqc hnangv nor fai? Naaiv se gorngv mbuo ei baamh mienh nyei m'zing mangc, mbuo nziex haih haeqv zuqc mbuo liuz aeqv, bun mbuo mangc daaih benx hnangv deix mv zeiz jaaix nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo dorh lingh wuonh nyei m'zing mangc, mangc ei Ging-Sou mingh nor, mbuo buatc naaiv nyungc maengc gengh doix Ging-Sou yaac doix dongh wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Baulo fai hnangv Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei bou, hnangv Yesu nyei sai-gorx, 12 dauh sai-gorx, dongh fu-sux Tin-Hungh, siev maengc weic Tin-Hungh wuov, hnangv naaic nor nyungc. Liuz aeqv, benx mbuo nyei hero yiem mbuo nyei nduov Giduc mienh nyei mbu'ndongx qangx, dongh mbuo horpc zuqc dorh daaih zuotc, dorh daaih longc, liuz ei jienv ninh nyei nyungc zeiv zoux. Bun yie jangx taux daauh yiemc Ging-Sou dongh wuov Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou hinc bun mbuo duqv buatc, se Gaa^laa^tie 20 zaang 20 yiemc. Ging-Sou da'nyeic zaang 20 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie caux Giduc juangc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic cingx daaih ih zanc yie ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Feix Orn Dorc ziangh nyei maengc, ninh ziangh se ziangh weic Yesu, ziangh weic dongh ninh sienx wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu se dongh ninh sienx wuov dauh Ziouv. Ninh dongh siev maengc weic ninh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, ninh hnamv Ziouv Yesu. Hnangv naaic ninh mv zeiz ziangh weic ninh ganh aqv, ninh ziangh weic Ziouv Yesu. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh duqv buatc naaiv yiemc Ging-Sou nqaengc yiem Feix Orn Dorc nyei maengc. Ninh fungx nzengc ninh nyei maengc zoux Tin-Hungh gong, ziangh weic Tin-Hungh nyei guoqv, mv zeiz ziangh weic ninh ganh. Ninh haih ziangh weic ninh ganh nyei, weic zuqc ninh duqv doqc ziangx nurse, nduov พยาบาล, lorz duqv nyaanh camv nyei gong. Liuz ninh benx yietc dauh sieqv caux lunx nyei, mv baac ninh duqv guangc jienv weic fu-sux Tin-Hungh, ziangh weic mbuo Iu-Mienh, dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih bun mbuo Iu-Mienh. Da'nyeic, mbuo duqv buatc taux ninh gan Yesu naaic. Ninh gan Yesu doix dongh Yesu oix buatc mienh gan Yesu nyei zien nyei gan wuov nyungc gan. Maaih mienh camv nyei gan Yesu weic oix guangc Yesu nyei qaqv, weic oix kaux Yesu nyei lingc oix bun Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, ceix mbuo, beu mbuo, goux mbuo. Mv baac Ziouv Yesu gorngv yiem Lugaa 9 zaang 23, 24 yiemc, Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo yietc zungv, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, hnoi-hnoi oix zuqc ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh nyei ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh nyei maengc. Hnangv naaic mbuo buatc taux Feix Orn Dorc za'gengh duqv gan Yesu, dongh Yesu require gorngv haaix dauh gan ninh mingh oix zuqc hnangv wuov. Yesu nyei เงื่อนไข gorngv haaix dauh oix gan Yesu nyei mingh, wuov dauh oix zuqc hnangv wuov zoux. Hnangv haaix nor? Se oix zuqc siev jienv ganh, oix zuqc siev jienv ganh da'yietv. Da'nyeic, hnoi-hnoi oix zuqc ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax. Da'faam, gan jienv yie mingh, gan jienv Yesu nyei zaux-mbiec mingh. Mbuo buatc taux Feix Orn Dorc ninh siev jienv ninh ganh. Ninh mv funx gorngv ninh maaih haaix nyungc เป้าหมายชีวิต weic ninh ganh, mv maaih haaix nyungc mouz deic nyei maengc weic ninh ganh, mv baac ninh se zoux gan jienv Yesu mingh oc. Dongh Yesu heuc ninh gan wuov, siev jienv ninh ganh gan Ziouv Yesu, weic yietc zungv zoux ei Yesu nyei eix. Liuz hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Yangh mbuo duqv haiz Naaiv Luang Dorc gorngv taux Feix Orn Dorc hnoi-hnoi dorh ziepc nzaangc jaax nyei kuv fienx mingh mbuox mienh, dongh ninh buangh nyei mienh, dongh ninh buatc nyei mienh, ninh oix gorngv taux duqv njoux nyei jauv weic bun mienh camv duqv hiuv. Ninh laengz nyunc siouc kouv weic dorh kuv fienx mingh mbuox mienh. Hnangv naaic, ninh hnoi-hnoi ndaam ziepc nzaangc jaax weic dorh sienx Tin-Hungh. Liuz gan jienv yie mingh se eix leiz se gan Yesu nyei zaux-mbiec. Yesu ziangh naaiv se zaangc Yesu duqv hnangv haaix nor zoux zunh kuv fienx nyei gong, zunh taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx, bun lungh ndiev mienh duqv hiuv. Mbuo buatc Feix Orn Dorc yaac fih hnangv nyei, gan jienv Yesu nyei zaux-mbiec mingh, zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx bun mienh camv duqv hiuv. Naaiv nyungc maengc naaiv aqv, dongh wuov duqv bun mbuo buatc hinc cuotv daaih gorngv Ging-Sou nyei waac, za'gengh maaih mienh hnangv nor gan Yesu, za'gengh maaih yietc dauh mienh hnangv nor siev jienv maengc gan Tin-Hungh, benx nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc. Jiex daaih, aengx maaih yiemc Ging-Sou bun mbuo duqv buatc taux se ninh siev jienv maiv dorng jaa. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 7 zaang 32 mingh taux 34 yiemc, Ging-Sou gorngv, Mv baac maaih jaa nyei mienh kungx jangx zuqc seix zaangc nyei jauv, hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc auv nyei hnyouv. Ninh ziouc maaih i diuc jauv baeng jienv ninh nyei hnyouv aqv. Maiv maaih jaa nyei m'sieqv dorn fai sieqv-dorn kungx jangx zuqc Ziouv nyei gong, weic zuqc ninh oix liemh sin liemh hnyouv benx nzengc Tin-Hungh nyei. Mv baac zoux auv nyei mienh m'sieqv dorn jangx zuqc seix zaangc nyei jauv hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc nqox. Hnangv naaic mbuo buatc taux Leiz Luangh Dorc, Feix Orn Dorc, caux yie maaih buo dauh deix yie gorngv taux Doctor Henry, Morc Henry, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh mv oix bun ndau wuov dorng jaa nyei kuonx hnyouv nyei jauv daaih laanh zuqc Tin-Hungh nyei gong. Laengz siev ninh mbuo nyei maengc benx daanh sin mienh, haih duqv hungh hec nyei cuotv mingh, mingh haaix yaac duqv, mv dungx maaih haaix nyungc daaih la'nyauv zuqc, daaih haih duqv fu-sux Tin-Hungh. Dongh naaiv nyungc maengc naaiv aqv, setv mueiz ninh mbuo oix zuqc buangh se mv maaih fu'jueiv taux gox daaih nyei ziangh hoc, mv maaih ndau wuov fu'jueiv yiem hlen. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh siev nyei maengc, ninh lorz duqv lingh wuonh nyei fu'jueiv camv haic. Ninh dorh duqv ziex dorh mienh hiuv duqv Tin-Hungh, bun mienh duqv njoux. Mbuo cingx daaih duqv benx Feix Orn Dorc nyei nauz, Feix Orn Dorc nyei nziex, Feix Orn Dorc nyei sieqv, lingh wuonh nyei sieqv, lingh wuonh nyei dorn. Naaiv se benx ndau wuov, benx yietc nyungc, se gorngv maaih naaiv nyungc mienh siev jienv hnangv nor cuotv mingh zoux Tin-Hungh gong, cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei jiu-baang liepc faaux yiem meih mbong laangz dongh mbuo duqv haiz wuov, fai yiem Janx-Kaeqv ziuh dongh ninh duqv mingh oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Aengx caux wuov Namh Gengx caux Huaav Ziex Ndaaih nyei jiu-baang sienx nyei mienh camv dauh duqv hiuv duqv Tin-Hungh weic Feix Orn Dorc mbuo nyei maengc. Jiex daaih aengx maaih yiemc Ging-Sou dongh wuov mbuo duqv buatc nqaengc yiem ninh mbuo haengh douh nyei maengc se Ko^lo^si da'faam zaang da'yietv mingh lorz da'feix yiemc. Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih, meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bun wuov bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem wuov Tin-Hungh gu'nyuoz. Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv, yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Naaiv mbuo yaac buatc taux Feix Orn Dorc nyei maengc, ninh maiv lorz naaiv baamh gen nyei jauv, maiv lorz baamh gen nyei ga'naaiv. Yie jangx zuqc dongh yie lunx nyei ziangh hoc, yie maaih qangx mingh buangh Feix Orn Dorc. Haaix zanc buatc ninh, ninh gengh gorngv waac zaqc nyei njaaux yie. Ninh gorngv waac dongh wuov mbuo haiz mv oix muangx nyei waac, mv baac benx ziangh zien nyei waac. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc yie jangx duqv yie mingh haaix yie geh cie ndorqc dongh wuov fancy deix nyei, dongh wuov yie zorng-zuqv nyei jauv yaac gengh benx mienh lunx mienh dongh wuov kuh mangc deix nyei wuov nyungc wuov. Liuz aeqv, ninh njaaux taux hnangv haaix nor oix zuqc zanv zinh nyaanh fai zanv nyanc longc nyei ga'naaiv daaih weic duqv bun mbuo maaih maengc duqv longc yiem horpc nyei jauv. Hnangv naaic meih ninh maaih nyungc waac njaaux mbuo. Ninh bun mbuo hiuv taux mbuo horpc zuqc longc duqv horpc Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic yiem horpc nyei dorngx. Mbuo mangc taux ninh nyei maengc, ninh gengh nduov hnangv jang naaiv lorngh dorc gorngv nor, ninh mingh haaix ninh gengh geh cipv ping hnangv. Ninh haih maaiz duqv รถเครื่อง hnangv yie nor, ninh haih maaiz duqv ganh nyungc nyei, mv baac ninh longc nyei Tin-Hungh bun daaih nyei fuqv mingh tengx ga'naanh nyei mienh, mingh tengx qiemx zuqc tengx, za'gengh qiemx zuqc tengx nyei jauv. Aa, daaih ninh laengz siev jienv ninh ganh yiem aqc nyei, mingh geh cipv ping mingh, bieqc รถเมล์ mingh, longc ziangh hoc camv nyei. Mv baac dongh naaic norm qangx ninh haih duqv buangh ganh dauh liuz duqv cauv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ganh dauh duqv hiuv. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv mauv baamh gen nyei ga'naaiv, ninh mauv taux tin-dorngh. Ninh nyei maengc naaic bingx jienv caux Tin-Hungh yiem Ziouv Yesu. Ninh mv zuqc bun haaix dauh buatc ninh nyei njang-laangc yiem naaiv baamh gen. Ninh mv zuqc bun haaix dauh buatc ninh nyei ndo wuov mengh dauh mengh hoc fai butv zoih nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Mv baac ninh nyei maengc laengz bingx jienv yiem Yesu gu'nyuoz bun mienh duqv buatc Ziouv Yesu. Liuz zuov taux Yesu hinc cuotv nyei ziangh hoc, dongh naaic aqv, dongh ninh haih duqv zien nyei njang-laangc. Hnangv naaic ninh zunv hnyouv lorz gu'nguaaic nyei sic, mv zeiz lorz baamh gen nyei sic. Naaiv yiem Ging-Sou yaac duqv buatc nqaengc yiem Feix Orn Dorc nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo haih duqv buatc nyungc zeiv. Ninh yangh nyei jauv, bun yie jangx taux da'yietv, bun yie jangx taux I^saa^yaa 52 zaang da'7 yiemc. Ging-Sou gorngv, yangh mbong yangh zorng daaih mbuox kuv fienx nyei mienh nyei zaux nzueic haic. Ninh zunh baengh orn nyei jauv gorngv kuv fienx, zunh njoux en nyei jauv gorngv mbuox Si^on, Meih nyei Tin-Hungh zoux hungh mi'aqv. Hnangv naaic se mbuo duqv buatc taux Feix Orn nyei maengc fih hnangv nyei. Ninh duqv yangh mingh zunh kuv fienx mbuox mienh camv hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Hnamv daaih mienh muoz maaih qangx duqv doqc ninh nyei jauv-louc, ninh nyei zingh ginx yiem Fin-Saeng Die nyei sou, dongh gorngv mienh church history wuov oc, mbuo mienh nyei jiu-baang nyei douz zong wuov, yiem da'3 zaang. Ninh gorngv taux ninh mingh Janx-Lauv deic-bung, mingh wuov ndaaih hlen zunh kuv fienx. Lungh muonz zanc ninh duqv dorh kuv fienx mingh bun taux ganh dauh liuz nzuonx nyei ziangh hoc, la'kuqv jauv liuz aeqv, Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh aengx nzuonx duqv taux biauv. Ninh mingh nyei dorngx za'gengh hiuang hietv nyei, yaac lungh muonz zanc. Mv baac ninh mingh nyei dorngx se ninh dorh njang, dorh Tin-Hungh nyei hnamv mingh taux bun mienh camv, mingh mbuox mienh camv taux Tin-Hungh nyei baengh orn, Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei njoux en, bun mienh hiuv taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei zingh, Si^on Zingh. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv yaac benx yietc diuc dongh Feix Orn Dorc duqv hinc nqaengc Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo buatc gorngv maaih yietc dauh mienh naaiv, ziangh dauh nyei yiem mbuo nza'hmien naaiv, dongh mbuo zoux ei Tin-Hungh za'gengh maaih hnangv naaic nyei. Mv zeiz kungx yiem wuov Ging-Sou hnangv, mv baac za'gengh duqv buatc yiem jienv benx zorng-zengx yiem jienv mbuo nza'hmien wuov nyungc. Nziex maaih camv norm dorngx, mv baac weic ziangh hoc yie se oix duqv bun mbuo duqv buatc taux dongh Feix Orn Dorc duqv hinc nqaengc Ging-Sou nyei waac bun mbuo duqv mengh baeqc buatc zien nyei jauv. Jiex daaih, Feix Orn Dorc duqv nyei buonc, Feix Orn Dorc duqv nyei buonc. Hnangv jangx yie gorngv nor, nziex maaih mienh tengx ninh, korv-lienh ninh, wuov, mangc buatc ninh gengh ndortv buonv haic fai mangc buatc ninh gengh ndo wuov nzuonx seix liemh ndongc naaic ganh naanh fai. Mv baac naaic se baamh gen nyei mauv. Mv baac yiem Tin-Hungh wuov bung naaic ninh gengh duqv longx haic nyei. Dongh naaiv nyungc maengc, ninh maiv longc jienv taux naaiv baamh gen nyei jauv. Yie buatc taux Matv^taai 19 zaang 29 yiemc, Ging-Sou gorngv, Haaix dauh weic yie guangc ninh nyei biauv, muoz-doic, diex maac, fu'jueiv fai lingh deic, wuov dauh guangc yietc gouv, wuov dauh guangc yietc gouv ziouc duqv 100 gouv, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh guangc yietc gouv, ninh haih duqv 100 gouv, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen buatc jienv, Feix Orn Dorc duqv guangc ninh nyei muoz-doic yiem Canada deic-bung, mingh taux Janx-Taiv deic-bung. Hnangv naaic, ninh guangc nyei buonc, Tin-Hungh yaac bun ninh duqv duqv 100 gouv. Ninh bun mbuo Iu-Mienh ziex dauh nyei duqv juangc jienv. Ninh benx mbuo nyei yietc zungv nyei dorc, yiem naaiv nyei lingh wuonh nyei dorc. Hnangv naaic ninh maaih nauz, ninh maaih nziex, ninh maaih muoz-doic gorx-youz yiem mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx qangx. Yiem naaiv baamh gen ninh za'gengh duqv hnangv naaic. Mbuo dorh ziec Tin-Hungh weic ninh nyei maengc benx zorng-zengx bun mbuo, orn mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo hnangv naaic nor fu-sux Tin-Hungh, mbuo yaac fih hnangv nyei, haih duqv fih hnangv nyei. Tin-Hungh laengz bun Feix Orn Dorc duqv, yaac bun mbuo yaac haih duqv fih hnangv nyei. Yaac benx yietc norm zorng-zengx ndouv saaix mbuo haih duqv zuotc jienv ninh nyei zeiv. Jiex daaih, naaiv se gorngv taux seix zaangc. Mv baac yiem tin-dorngh ni, Feix Orn Dorc duqv hnyouv. Lugaa Sou 16 zaang da'9 yiemc, Yesu aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, oix zuqc longc baamh gen maiv baengh fim nyei zinh nyaanh ziux gorx-youz. Taux zinh nyaanh nzengc mi'aqv, meih mbuo ziouc duqv Tin-Hungh zipv yiem yietc liuz nyei biauv. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyungc zeiv bun mbuo buatc taux wuov dauh mv ziepc zuoqv nyei bou wuov, ninh dorh ninh nyei ziouv nyei zaeqv mingh jiu doic weic nqa'haav hingv taux ninh ndortv gong nyei ziangh hoc, ninh haih duqv ninh nyei doic zipv ninh. Tin-Hungh, Yesu mbuox mbuo gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei horpc zuqc longc mbuo maaih nyei zinh zoih, dongh mbuo zornc duqv daaih nyei, yiem Tin-Hungh nyei guoqv weic jiu doic. Liuz nqa'haav mbuo mingh taux tin-dorngh, mbuo haih duqv mbuo nyei doic nyei gu'nguaaic tin-dorngh camv. Yie jangx taux yietc dauh mbuo jiu-baang doic duqv mingh mangc Feix Orn Dorc yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Mv baac Feix Orn Dorc daaih buangh ninh zaih deix, weic zuqc geh cie ping daaih go, mv duqv geh cie ndorqc hnangv mienh wuov fai mv duqv longc taxi daaih. Aeqv, Feix Orn Dorc mbuox ninh gorngv, Meih hiuv nyei fai, yie daaih zaih weic zuqc yie geh cie ping daaih, weic zuqc yie haih duqv yie nyei nyaanh mingh longc tengx mienh jomc mienh, tengx ga'naanh nyei mienh. Naaiv ninh duqv longc ninh maaih nyei za'gengh yiem Tin-Hungh nyei gong weic ziux kaeqv, bun ninh haih duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc tin-dorngh. Naaiv benx yietc norm nyungc zeiv. Liuz sienx gorngv Tin-Hungh gengh bun ninh duqv ih zanc nyei gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh mv duqv haaix nyungc yiem naaiv baamh gen. Ndo wuov ninh longc nzengc taux ninh nzuonx seix nyei ziangh hoc, ninh zungv oix zuqc huaax sei liuz dorh mingh biopv yiem zanc-zanc nyei za'eix. Mv baac ninh longc yiem tin-dorngh guoqv weic ziux kaeqv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv benx yietc norm nyungc zeiv bun mbuo caux jienv. Yie aengx buatc da'nyeic Ti^mo^tai da'4 zaang da'7 taux da'8 yiemc. Baulo hnangv nor gorngv ndaangc, Baulo hiuv duqv ninh oix zuqc dingc zuiz, hungh jaa oix gaatv ninh nyei jaang aqv. Liuz ninh mv lauh ninh zuqc daic aqv. Ninh gorngv ninh nqa'haav laai waac, ninh gorngv, Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx aqv. Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie. Mbuo duqv buatc taux Baulo gorngv taux ninh zoux buo nyungc. Da'yietv, mborqv liuz longx nyei jaax. Dongh ninh ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc, ninh duqv zoux buo nyungc. Da'yietv, mborqv longx nyei jaax. Da'nyeic, saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Da'faam, sienx nyei doz yaac goux longx. Hnangv naaic ninh benx, ninh beiv ninh ganh benx baeng, benx janx-baeng dongh mborqv jaax weic zien leiz, weic cing-nzengc nyei jauv, weic Tin-Hungh nyei, ndo wuov, goux longx Tin-Hungh cing-nzengc nyei doz. borngz taux waaic nyei jauv, borngz taux zuiz nyei jauv. Da'yietv nyungc. Da'nyeic, saaix tiux. Ninh beiv ninh ganh benx นักกีฬา nyei mienh, saaix tiux nyei mienh, aeqv, duqv tiux taux dorngx. Mv zeiz tiux taux ndaamv-jauv liuz guangc, ninh tiux taux dorngx. Tiux taux dorngx se mbuo duqv buatc hnangv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh fu-sux taux ninh nyei nqa'haav laai nyei qiex, yiem naaiv baamh gen nyei qiex wuov nyungc. Naaiv jiex daaih, yie sienx nyei doz yaac goux longx aqv. Ninh beiv ninh ganh benx yietc dauh stewardship nyei mienh, goux Tin-Hungh jiu bun nyei gong nyei mienh. Tin-Hungh jiu gong bun ninh liuc leiz, ninh duqv goux longx aqv. Ninh duqv zoux taux dorngx mi'aqv. Hnangv naaic, Baulo gorngv, ih zanc yie maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc nyei ningv. Ningv dongh bun cing mbuo zoux duqv horpc. Zoux duqv horpc se zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv zeiz zoux duqv horpc mbuo ganh nyei hnyouv, fai zoux duqv horpc baamh mienh nyei hnyouv, fai haaix dauh nyei hnyouv. Zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo fu-sux Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei eix, fu-sux Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei waac, fu-sux Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei oix, mv zeiz ei mbuo ganh nyei oix. Hnangv naaic mbuo mv maaih mbuo nyei ganh nyei eix lorpc zorpc caux Tin-Hungh nyei gong, fai mauv mienh ceng fai mauv mengh dauh mengh hoc fai mauv oix duqv zinh nyaanh fai, mv zeiz hnangv nor. Mv baac bun Tin-Hungh mangc buatc gengh horpc nyei wuov nyungc. Naaiv dongh naaiv nyungc ningv aqv, dongh wuov benx zinh cin haic nyei ningv. Taux Tin-Hungh nyei hnoi, dongh naaiv norm ningv naaiv gengh benx jaaix haic nyei ningv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv norm ningv naaiv mv zeiz kungx bun Baulo ganh hnangv. Dongh ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh, hnangv Feix Orn Dorc, hnangv ziex dauh caeng douh dongh wuov hnamv mbuo Iu-Mienh, dorh kuv fienx daaih bun mbuo Iu-Mienh wuov deix mienh, maaih naaiv norm ningv caux jienv. Liuz aengx maaih naaiv norm ningv bun taux mbuo yietc zungv dongh ziepc zuoqv hnyouv zuov Yesu nyei mienh, liemh mbuo ganh yietc zungv fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo ei jienv hnangv Baulo nor zoux, mbuo yaac duqv fih hnangv nyei. Naaiv yiem tin-dorngh, Feix Orn Dorc duqv nyei ningv, caux Baulo duqv nyei ningv, aengx caux mbuo yietc zungv dongh ziepc zuoqv hnyouv gan Tin-Hungh oix duqv nyei ningv fih hnangv nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic benx ninh duqv nyei buonc. Mienh muoz-doic, taux mbuo ni, mbuo oix hnangv haaix nor dau Tin-Hungh? Weic zuqc mbuo buatc nyungc zeiv, weic zuqc mbuo buatc hnamv Tin-Hungh nyei mienh, dongh fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac hiuv, mbuo mangc yiem lingh wuonh nyei m'zing mangc, mbuo dorh lingh wuonh nyei ma'ziux dangh jienv mangc, mbuo duqv buatc taux gorngv mv deix mienh naaiv, ninh mbuo duqv nyei buonc se duqv Tin-Hungh taaih, duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Yie jangx taux Feix Orn Dorc gengh oix buatc mbuo Iu-Mienh longc hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh liuz haih duqv dongh Tin-Hungh liouh jienv nyei ningv bun mbuo. Mv zeiz bun ninh mbuo ganh fingx mienh dongh siev maengc daaih weic mbuo Iu-Mienh, mv baac oix buatc mbuo Iu-Mienh ganh siev maengc weic mbuo ganh nyei Iu-Mienh. Liuz aeqv, haih duqv dongh ninh mbuo buatc nqaengc nyei gorngv ninh mbuo zoux liuz ninh mbuo duqv nyei fuqv wuov, mbuo yaac haih duqv caux jienv duqv wuov nyungc. Weic haaix diuc gorngv taux naaic se yie jangx taux 50 hnyangx jiex daaih, dongh yie yiem Seattle wuov, duqv zipv Feix Orn Dorc daaih, mbuo Seattle nyei jiu-baang daaih juangc jienv zoux leiz-baaix. Ninh duqv taan zingh ginx. Wuov zanc ninh yiem Janx-Kaeqv deic-bung nzuonx daaih, ninh aengx mbenc jienv mingh, mv baac ndaangc ninh mingh, ninh daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Ninh gorngv taux ninh mingh zunh kuv fienx yiem Janx-Kaeqv deic-bung nyei ziangh hoc, ninh gengh buatc haiz jangx haic mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung, jangx haic mbuo ziex dauh feix duqv ninh benx mienh, ninh haih duqv zoux gong aengx gauh nqoi deix. Ninh haih zoux duqv gong aengx gauh mbienc deix yiem naaic Janx-Kaeqv deic-bung. Ninh gorngv taux maiv mbienc nyei jauv se weic zuqc ninh ziangh duqv hlo, ndopv nyei setv, mv fih hnangv mbuo Iu-Mienh yiem wuov. Liuz Janx-Kaeqv hungh jaa zieqv duqv, se gorngv ninh mingh haaix gorngv kuv fienx. Naaiv se gorngv benx mienh ndopv fih hnangv mienh yiem wuov nyei, buonv-sin haiz yaac maiv fih hnangv nyei nor, hnamv daaih gauh mbienc dorh kuv fienx mingh bun mbuo Iu-Mienh. Ninh gorngv taux yiem wuov nyei mienh yangh jauv faaux mbaengx, oix zuqc dorh ndie daaih nzenc jienv zaux, bun zaux faix nyei, zaux benv faix nyei liuz, hungh hec faaux mbaengx. Ndau wuov ninh nyei zaux benv benx yangh yinh nyei zaux benv, benx ndau wuov janx-baeqc nyei zaux benv hlo haic. Faaux mbaengx ziex norm dorngx dongh mienh yiem nyei laangz gengh maiv mbienc haih ndorpc. Ninh gorngv taux feix duqv mbuo mienh haih dorh kuv fienx mingh bun mbuo Iu-Mienh, dongh zaux benv faix nyei liuz haih mingh duqv ziex norm dorngx dongh ninh mingh mv taux wuov. Ninh yaac gorngv taux waac nyei jauv. Ninh gorngv waac maiv junh. Ninh nyei qiex la'haaix, mv gunv la'haaix gorngv duqv mienh waac la'haaix longx, mv baac ninh nyei qiex se benx janx nyei qiex nyei. Feix duqv ninh haih gorngv waac junh hnangv mbuo mienh nor. Liuz aeqv, haih maaih cien caux ninh mbuo yiem wuov nyei mienh haih nyiemc duqv cien daaih, haih caux ninh mbuo jiu tong gauh longx, liuz gauh haih duqv gorngv kuv fienx nyei jauv. Ninh nyei waac ninh se oix buatc mbuo Iu-Mienh borqv jienv ninh mbuo nyei gong, fu-sux Tin-Hungh, dorh kuv fienx mingh bun mbuo Iu-Mienh ganh, weic bun mbuo Iu-Mienh haih duqv haiz kuv fienx, liuz weic haih duqv gauh mbienc. Ninh mv gorngv taux ninh gox nyei jauv, mv baac wuov norm ziangh hoc ninh gengh daaih 80 hnyangx aqv, 80 lengh hnyangx aqv. Nor mbuo jangx taux gorngv ndo wuov, naaiv deix waac naaiv, se gorngv mbuo za'gengh haih dorh daaih longc yiem mbuo ziangh maengc, za'gengh haih zuotc duqv borqv jienv ninh mbuo nyei gong mingh weic cuotv mingh benx haengh douh dorh kuv fienx mingh bun taux ganh dauh nor, mbuo yaac za'gengh bun ninh yietc seix fu-sux Tin-Hungh nyei jauv haih duqv buatc gorngv maaih mienh ganh haih borqv jienv zoux jienv mingh wuov nyungc. Mbuo hiuv duqv haengh douh OMF caux fin-saeng die mbuo, caux fin-saeng die Callaway mbuo camv dauh, maaih camv nyei dongh wuov nzuonx seix mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Maaih deix gox daaih oix zuqc dingh njiec nzuonx ganh nyei deic-bung. Maaih deix corc yiem jienv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx qangx maaih Yauh Jiem caux ndo wuov Naa Li zoux jienv Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh Janx-Taiv deic-bung. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei maiv lauh ninh mbuo oix nzuonx ninh mbuo deic-bung ei mbuo hiuv. Mv baac aengx maaih haaix dauh ni, dongh wuov laengz siev ganh nyei maengc cuotv ganh norm guoqv mingh weic zoux Ziouv nyei gong, haiz nzauh deix nyei. Mbuo gorngv taux naaiv liuz, hnangv haaix nor borqv mingh wuov hingv, oix tov Tin-Hungh tengx mbuo haih duqv juangc jienv daux gaux, mangc gaax hnangv haaix nor haih borqv haengh douh nyei gong mingh wuov hingv. Yie jangx taux fin-saeng die Callaway nyei cuotv seix hnoi, maaih mienh naaic taux oix bun zingh nyeic ninh. Naaiv gaax, hnangv haaix nor bun zingh nyeic, haaix nor fungx zingh nyeic bun ninh. Ninh duqv dau gorngv, ninh gox aqv, ninh maiv dorngx longc nyaanh, ninh yaac mv haih mingh haaix ndau. Liuz ninh oix buatc mbuo, se gorngv maaih hnyouv oix bun, bun weic Tin-Hungh nyei gong. Ih ziex hnoi naaiv maaih mienh tov daaih lorz gorngv hnangv haaix nor haih maaih buonc caux jienv liuc leiz feix orn doic nyei sei, fongc horc nyaanh mingh haaix ndau bun haaix dauh, haih duqv bun ninh ndo wuov liuc leiz ninh nyei sei gauh maaih njang-laangc deix ei ninh mbuo buatc. Mv baac mbuo buatc taux feix orn doic ninh duqv jaa waac gorngv, taux ninh nzuonx seix mv zuqc longc haaix nyungc camv, huaax sei liuz dorh ninh mbuo mingh biopv zanc nyei dorngx. Mbuo buatc taux fin-saeng die fih hnangv nyei, ninh maaiz yietc norm zouv hnangv, ninh mbuo i hmuangv biopv nyei ziangh hoc lapv jienv liuz, benv yaac longc zeiv nyei benv, dongh 200-300 ndorn nyei benv hnangv. Aeqv, duqv daaih nyei mienh muoz tengx nyei fongc horc nyei nyaanh benx wuov scholarship bun mienh lunx mienh mingh doqc Ging-Sou weic cuotv daaih duqv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv yie hnamv taux gorngv, se gorngv mbuo za'gengh zieqv duqv taux mbuo hnangv haaix nor zuotc haengh douh nyei mienh longc mbuo maaih nyei zinh nyaanh fai mbuo lorz gu'nguaaic nyei sic, mv zeiz lorz baamh gen nyei njang-laangc nor, nziex mbuo haih zoux duqv mingh nyei. Mbuo haih zuotc duqv deix nyungc zeiv daaih longc nor, mbuo haih zoux duqv mingh nyei. Bun mbuo hnamv taux gorngv mv zuqc zoux mbuo nyei zouv-gemh nzueic nyei, mv zuqc maaiz benv nzueic nyei daaih mingh biopv njiec ndau, mv zuqc zoux wuov la'bieiv dongc nzueic nyei hietv jienv mbuo zouv gu'nguaaic dongh longc 40, 50 cin. Mv baac dorh mv deix baamh gen guangc laengz sienv deix baamh gen nyei njang-laangc daaih weic ceix Tin-Hungh nyei guoqv, zuotc ninh mbuo nyei nyungc liuz, haih duqv maaih zinh nyaanh daaih fungx mienh mingh doqc Ging-Sou, haih duqv maaih zinh nyaanh daaih fungx haengh douh. Maiv gorngv mbuo mv haih fungx haengh douh weic zuqc mbuo mv maaih zinh nyaanh, mbuo haih duqv maaih zinh nyaanh daaih fungx haengh douh mingh fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zunv hnyouv lorz gu'nguaaic nyei sic, mv zeiz lorz baamh gen nyei sic. Mbuo mauv nyei njang-laangc mv zeiz naaiv baamh gen, mbuo mauv njang-laangc yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnangv naaic nor, mbuo haih borqv jienv mv deix haengh douh, dongh wuov duqv fu-sux mbuo Iu-Mienh naaiv, aengx haih bun Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo, aengx mingh taux ganh fingx, aengx mingh taux ganh nyungc waac, aengx mingh taux ganh nyungc culture, yiem ziex norm dorngx, yiem naaiv lungh ndiev duqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic, ih hnoi yie oix taan nyei Ging-Sou se oix laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh bun mbuo duqv buatc nyungc zeiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv buatc nyungc zeiv yiem hnamv Tin-Hungh nyei mienh, fu-sux Tin-Hungh, siev maengc yietc seix zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Aengx oix setv mueiz yiem Ko^lo^si, aengx Ko^lo^si da'3 zaang da'1 taux da'4 yiemc. Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Giduc dongh mbuo nyei zien ziangh maengc, ninh hinc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix caux jienv ninh hinc cuotv yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Laengz zingh oc, mbuo nyei ziangh hoc yaac gengh nduov siepv gau oc, nduov maaih buo biei dauh nor, nduov oix daaih juangc jienv nduov gorngv deix zingh ginx nor naaiv. Nor aengx haiz longc norm ziangh hoc bun mbuo yietc zungv duqv souv jiez sin daaih oc, weic nzieqc nzingx nyei jangx diqv dien taux feix dorc oc, liuz mbuo liuz borqv bun wuov biei dauh gorngv zingh ginx nyei zoux oc. Weic bun mbuo respect mbuo nyei nduov haengh douh oc, yaac zoux wuov benx longx haic nyei nduov nyungc oc, naaic mbuo longc dien ziangh hoc jangx taux. Laengz zingh oc. Naaic laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx borqv mingh wuov, yiem naaiv wuov ZZMD nyei oc, wuov i buv dorc oc, wuov ninh gorngv deix. Liuz dangh ninh gorngv baac nor, wuov aengx bun wuov Janx-Taiv nyei dongh hnyouv gorn oc, mbenc jienv oc. Mv buatc naaiv. Mv buatc. Gorngv mv buatc naaiv, bun wuov Janx-Taiv nyei oc, tongx hnyouv gorn maaih nyei fai oc? Maaih haaix dauh dongh wuov div Janx-Taiv nyei? Yie zuqc wuov, zorqv yie oc, zorqv yie taux wuov yietc zuangx nyei mienh muoz duqv yiem naaiv haiz nyei orqc. Oix jangx taux yietc douc Ging-Sou hnangv Baulo fin-saeng duqv gorngv nor, orqc, gorngv ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh corc duqv gauh longx fai daic mingh duqv leih. Naaiv Baulo fin-saeng nyei waac. Fih hnangv nyei, naaiv yaac benx mbuo buatc ziex dauh haengh douh zoux gong caux yiem mbuo nyei mienh mbu'ndongx hnangv Feix Orn Dorc orqc, wuov caux jienv Daaih Luangh Dorc mbuo naaiv deix yietc zungv ninh mbuo yaac zorqv naaiv deix Ging-Sou yiem nduqc maengc hinc cuotv daaih. Lengc jeiv nyei yiem ih hnoi dongh mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh weic ziangh taux Feix Orn Dorc yaac laengz zingh ninh se buatc ninh za'gengh hnangv Baulo fiev jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh corc duqv gauh longx. Mbuo kungx buatc wuov haengh douh mv zeiz mbuo nyei fingx, ganh norm fingx, orqc, Janx-Baeqc, I Benv fai orqc, ganh norm fingx, Gaux^li nyei Janx. Mv baac dongh mbuo nyei Iu-Mienh nyei fingx benx mienh za'gengh mangc jienv haih dengv jienv fai zorqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem mbuo maengc. Ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh corc duqv gauh longx, maiv nangc maaih. Mv baac mbuo kungx hnamv taux gorngv ziangh se ziangh weic yie ganh, daic se oix daic weic yie ganh duqv leiz. Naaiv se mbuo Iu-Mienh kungx hnangv naaic nor hnangv. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei yiem naaiv orqc, oix bun mbuo hnamv taux ziangx taux Feix Orn Dorc, orqc, dongh ninh duqv zoux jiex nyei. Yie ganh nor hiuv deix mv baac mv za'gengh duqv caux Feix Orn Dorc jiu tong gorngv waac fai za'gengh caux ninh duqv juangc gong zoux ndongc haaix camv, se duqv buangh deix baav jiex mingh jiex daaih hnangv. Mv baac hiuv duqv gorngv yietc dauh se ninh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Ninh hnamv haic mbuo Iu-Mienh liuz yaac zorqv nzengc ninh yietc zungv maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh nzengc. Mv gunv ninh maengc, mv gunv ninh zinh nyaanh, mv gunv ninh ziangh hoc. Naaiv yie mbuo orqc lengc jeiv nyei yiem Janx-Taiv nyei Iu-Mienh dongh hnyouv gorn za'gengh oix laengz zingh haic Feix Orn Dorc. Yiem ih hnoi ninh duqv nzuonx wuov tin-dorngh duqv zipv ninh nyei zingh nyeic aqv. Liuz ninh nyei maengc yiem dongh bun mbuo yiem njiec mv deix, tov bun mbuo jangx mv gunv yiem naaiv Taiv deic, mv gunv yiem Canada, mv gunv yiem Meiv Guoqv, mv gunv yiem Janx-Zei Guoqv fai dongh yietc zungv duqv bieqc naaiv yiem naaiv mangc nyei, tov mbuo zuotc Feix Orn Dorc nyei maengc, ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic mingh corc duqv gauh longx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh orqc. Yie se gorngv nangv nyei gorngv nzengc ndongc naaiv. Laengz zingh orqc. Nor jiex daaih nduov aengx bun qangx wuov ndiev wuov Saan Buv orqc. Bun Saan Buv ndaangc hnangv. Saan Buv wuov aac, meih yiem borqv naaic bieqc nyei lorqc. Saan aac, meih mute jienv nyei. Haiz nyei fai mv nzunc? Haiz oc. Ok. Yie laengz zingh Tin-Hungh orqc, yaac da'nyeic daaih yaac laengz zingh mbuo mienh muoz ziex dauh orqc, gapv jienv maaih ih hnoi hoc naaiv Feix Orn Dorc orqc. Yie se maiv hnyouv camv gorngv, mv baac yie oix gorngv diqv dien taux yie hnangv haaix nor hiuv duqv ninh nyei jauv orqc. Nor yie oix jiez gorn gorngv diqv dien ndau wuov, yie hiuv duqv ninh nyei jauv wuov zanc yie se duqv leih maiv go 5 hnyangx nyei dorngx orqc. yie duqv buatc ninh mbuo daauh nzunc, buatc Naaiv Lorngh Dorc caux Fei Orn Dorc, ninh mbuo daaih zunh kuv fienx yiem wuov Namh Gengx Hei, nanv jienv domh sou, nanv jienv domh sou, taux daaih zunh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, yie mv gaengh buatc jiex wuov janx-baeqc. Liuz yie tiux jienv mingh mbuox nyei maa taux daaih mangc. Liuz nyei maa mangc, buatc ninh mbuo zunh doz liuz haiz gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, wuov haih, Tin-Hungh hnamv mienh, Tin-Hungh haih tengx mienh liuz, muangx liuz nyei maa ninh aengx wuov jiez gorn wuov tov ninh mbuo i dauh mingh tengx yie nyei youz daux gaux weic zuqc yie nyei youz a'naaiv ninh butv baengc aav lamh daic aqv orqc. Liuz nor ninh mbuo i dauh mingh taux tengx yie mbuo daux gaux liuz, tengx nyei youz daux gaux liuz nqa'haav maiv nangc lauh nyei youz gunv zoux gunv longx orqc. Liuz daaih nqa'haav yie mbuo maiv lauh, yie mbuo yaac sienx Yesu, zipv sienx Yesu daaih. Yie mbuo sienx Yesu daaih maiv nangc lauh nyei ziangh hoc liuz, Naaiv Luangh Dorc caux jienv Fei Orn Dorc suiv daaih yiem yie mbuo nyei laangz, nitv jienv yie mbuo fatv nyei orqc. Liuz yiem yie mbuo suiv daaih yiem wuov laangz liuz nor nyei ong caux nyei gux yaac benx buov in mienh. Ninh mbuo mingh guangc in yiem wuov. Liuz nor, Fei Orn Dorc yaac jienh cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong orqc. Ninh zanc-zanc caux nyei maa, wuov nyei maa mbienx ninh mingh zunh kuv fienx, caux ninh mingh zunh kuv fienx la'haaix. Liuz maaih nzunc baav yie zunc ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv bun yie mingh. Yie wuov norm ziangh hoc yie za'gengh normh hoz haic nyei. Maaih nzunc nor yie gengh cuotv ninh qiex jiez haic. Ninh zorqv caa jienv yie mborqv, mborqv liuz nqa'haav ninh yaac wuov aengx mbuox yie, maaih hnoi nor, yie taux ninh mbuo nyei biauv yiem wuov, ninh gorngv mbuox yie, San-Buoqv daaih naaiv. Yie norm ziangh hoc faix nyei, yie mingh taux zueiz jienv wuov, ninh gorngv, yie aav loc mingh taux wuov naaic, yie, ninh caux nyei maa mingh zunh kuv fienx liuz yie aav loc fu'jueiv, caux nyei fu'jueiv liuz yaac maiv haih gorngv waac, mv baac aav loc mingh naaic gaax ninh, Meih mbuo daaih naaiv zoux haaix nyungc? Meih mbuo daaih naaiv zoux haaix nyungc? Meih mbuo daaih caux yie mbuo yiem naaiv zoux haaix nyungc? Meih mbuo zoux haaix nyungc ndongc naaic hlo ndongc naaic hlang orqc? Benx zuqc fu'jueiv se maiv muangx waac nyei fu'jueiv. Liuz nor, ninh mborqv liuz yie, nqa'haav ninh mbuox yie zueiz jienv nyei nza'hmien, ninh gorngv, San-Buoqv, meih hiuv duqv yie mbuo daaih naaiv zoux haaix nyungc nyei? Yie gorngv, Aeqv. Ninh gorngv, Yie mbuo daaih naaiv weic zuqc Tin-Hungh hnamv yie mbuo. Tin-Hungh hnamv meih mbuo Iu-Mienh. Orqc, yie mbuo daaih naaiv, Tin-Hungh hnamv meih aqv, meih hiuv nyei. Yie mbuo yaac hnamv meih. Meih zoux haaix nyungc ndongc naaic mv muangx waac, ndongc naaic caux? Yie oix tengx meih daux gaux. Yie tengx meih daux gaux bun meih muangx waac oc, muangx waac oc. Nor ninh haaix zanc ninh gorngv, da'faanh ninh buatc yie nor ninh gorngv, San-Buoqv, meih maiv dungx caux, muangx waac. Yie tengx meih daux gaux bun meih hlo daaih maaih norm hnoi haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh, haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie faix nyei, yie maiv hiuv ninh gorngv nyei waac, yie maiv bieqc hnyouv ninh gorngv nyei waac ninh nyei eix leiz. Liuz, yie yaac benx fu'jueiv doh naanc maiv maaih die nyei mienh, yie zoux fu'jueiv laangh horngc, cuotv Janx-Taiv deic-bung daaih, nqa'haav daaih Meiv-Guoqv deic-bung daaih. Liuz jiex daaih taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih liuz, jiez gorn hiuv duqv deix Tin-Hungh. Daaih liuz nqa'haav faaux taux Seattle nyei ziangh hoc, yie nyei ziangh maengc, yie haiz yie maaih nzengc nyungc-nyungc dongh wuov yie oix maaih nyei, dongh wuov yie nyei mouz deic yie duqv dingc daaih nyei, mv baac yie mv maaih baengh orn. Liuz yie jiez gorn cuotv nzuonx Janx-Taiv deic-bung 98 wuov hnyangx, yie nzuonx mingh liuz, aengx jiez gorn duqv zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac yie zien-zien duqv hiuv duqv ninh, dongh wuov benx yietc diuc dongh wuov goiv yienc yie nyei ziangh maengc, tiuv yie nyei ziangh maengc se yie mingh Janx-Kaeqv deic-bung. Yie mingh Janx-Kaeqv deic-bung, taux wuov Janx-Kaeqv deic-bung mingh daauh nzunc, janx hungh jaa yaac zorqv yie mbuo nyei Ging-Sou haaix zorqv nzengc, zorqv yie mbuo mingh hietv dieh norm dorngx lorz mv buatc ninh. Mv baac zoux gorx yie lorz buatc ninh daaih yaac bingx jienv lungh muonz gamh nziex nza'heix, ndau wuov janx hungh jaa haic nyauv mbuox dunx ziangx doic lungh muonz daaih buangh doic yiem wuov, ndau wuov kaeqv biauv, dunx ziangx 8 norm ziangh hoc. Zoux gau 9 norm ziangh hoc ninh cingx daaih taux. Ninh taux daaih yie gorngv naaic gaax ninh, ndau wuov, ndau, meih zoux hnyouv ndongc naaic zeiz? Ninh se benx maiv zaih nyei mienh. Ninh gorngv mbuox yie, meih hiuv nyei, yie zoux hnyouv zaih. Yie zuqc geh ciang-ping daaih yietc mong lengh daaih naaiv aqv. Yie gorngv, nyungc meih mv maaih cie-ndaauv, meih mv maaih รถบัส bieqc? Ninh gorngv maaih nyei lorqc. Yie gorngv, nyungc meih zoux hnyouv mv bieqc? Ninh gorngv, yie oix zuqc zanv nyaanh. Yie gorngv naaic gaax ninh mbu'ziex, รถบัส mbu'ziex? Ninh gorngv 1 yuan. 1 yuan se 50 cent hnangv, norm ziangh hoc naaic 50 cent hnangv. Yie zuqc zanv naaiv deix nyaanh daaih bun meih mbuo mienh nyei fu'jueiv. Meih hiuv nyei, ninh mbuo youh jiex njiec daaih doqc sou mv maaih nyaanh, mv maaih nyaanh maaiz sou maaiz batv. Yie zuqc zanv nyaanh. Lungh muonz zanc ninh hnangv nor gorngv liuz, yie haiz liemh zeih haiz yie nyei hnyouv gengh baqv taux yie nyei mba'nziu nzengc. Mbuo nyei jangx taux wuov zanc ninh gorngv mbuox yie, meih hiuv nyei, yie mbuo daaih naaiv zoux haaix nyungc, yie mbuo Tin-Hungh hnamv yie mbuo. Yie mbuo hnamv meih mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh yaac hnamv meih, yie yaac hnamv meih. Yie jangx taux ninh gorngv nyei waac bun yie buatc, taux ninh zoux nyei sic. Geh cie zanv 50 cent nyaanh hnangv daaih bun mbuo Iu-Mienh nyei fu'jueiv. Zoux yie haiz hnyouv mun gorx yiem naaic yie gorx hienc yie nyei maengc. Wuov zanc yie maaih zinh nyaanh nyei, kuh yiem nyei. Liuz yie jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong 10 hnyangx. Yie duqv dingc daaih 10 hnyangx, yie jiex mingh jiex daaih, mingh Janx-Taiv deic-bung, mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux gong jiex mingh jiex daaih. Yie nyei maengc yiem naaic daaih gengh goiv yienc, yaac duqv seix Tin-Hungh nyei mueiz ceix. Yie ih hnoi duqv yiem naaiv maaih qiex tauv orqc, duqv maaih ziangh hoc yiem naaiv gorngv waac, yie mv haih gorngv haaix nyungc waac camv. Mv baac yie oix jangx taux ninh nyei, yie naaic ninh nyei waac. Liuz ih hnoi yie hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei gong, ninh caux mbuo mienh, bun yie jangx taux wuov zanc ninh mbuo i dauh, naaiv Luangh caux jienv Faix Orn Dorc caux jienv Morc Henry nqa'haav, Morc Henry nqa'haav mingh. Ninh mbuo mingh yiem mbuo yiem nyei dorngx naaic, mv maaih fai fac, mv maaih wuom, mv maaih horngc naamh, mv maaih nyungc. Ninh mbuo fongc horc ninh mbuo nyei maengc mingh caux mbuo yiem wuov tengx mbuo mienh weic zuqc mbuo hnamv mienh. Ninh hnamv mienh, hnamv mbuo, oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mauv nyei yietc zungv yiem ninh nyei ziangh maengc se ninh mauv jienv ninh oix bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, bun mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac haih hiuv duqv hnamv Tin-Hungh. Naaiv se yie hiuv duqv ninh nyei jauv yie nyei maengc. Yie taux ninh ndortv wuov norm hnoi, yie yiem wuov jiex mbong, lungh ndorm, ndau wuov nziouv nyei yie zoux devotion, mbuo mienh nyei devotion, ndorm-ndorm juqv norm ziangh hoc yie yiem wuov jiex ziux mba'hnoi cuotv daaih taan Ging-Sou caux jienv mienh muoz bieqc daaih mangc. Yie mangc baac hnangv yie buatc naaiv Yauz Dorc fungx message daaih bun yie gorngv, Faix Orn Dorc ndortv mi'aqv. Gengh haiz ndau wuov, wuov norm ziangh hoc yie haiz ndau wuov haeqv dangh yie nor, mv baac bun yie duqv mangc buatc nzueic nyei, dongh wuov Tin-Hungh ceix daaih nyei mba'hnoi cuotv jienv faaux nyei jauv bun yie jangx taux Tin-Hungh dorh ninh mingh yiem kuh yiem nyei dorngx, yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Jangx taux Ging-Sou gorngv ninh duqv longc nzengc qaqv, longc nzengc hnyouv hnangv Baulo sai-diex gorngv nor, ninh duqv tiux taux dorngx mi'aqv. Jangx taux Ging-Sou gorngv nyei waac, hnangv jaax buatc ninh nyei fangx zeiv yiem wuov tin-dorngh, ninh gorngv nyei waac gorngv, Yie feix duqv meih buatc yie, San Buov, yie feix duqv meih buatc yie yiem naaiv tin-dorngh nyei jauv longc jiem zoux daaih, gaengh longc la'bieiv-buv zoux daaih, yie feix duqv meih buatc yie yiem naaiv. Meih maiv dungx nzauh. Haih orn yie nyei hnyouv yie buatc naaiv deix yietc zungv ndau wuov Tin-Hungh ceix daaih nzueic haic nyei ga'naaiv orqc. Liuz yie ganh yaac oix ndau wuov nzutv zunv mbuox mbuo mienh muoz hnangv a'jang yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, ninh mbuo maiv zeiz mienh orqc, Janx. Fin-saeng die, Kaalawei fin-saeng die mbuo maaih ziex dauh zunh doz mienh. Ninh mbuo hnamv mienh, ninh mbuo zorqv ninh mbuo ziangh maengc fongc horc bun mienh, oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc ninh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, ninh zoux ziangx ninh nyei gong mi'aqv, ninh tiux taux dorngx mi'aqv. Ih hnoi mbuo yiem naaiv duqv buangh doic bun mbuo, bun yie lengc jeiv, bun yie ganh haih jangx taux wuov zanc yie naaic gaax ninh, meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Caux ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv mbuox yie gorngv, Tin-Hungh hnamv yie, Tin-Hungh hnamv meih mbuo Iu-Mienh. Hnangv nor yie se daaih taux naaiv daaih. Hnangv nor yie se daaih daaih naaiv. Ih hnoi ninh taux tin-dorngh mi'aqv orqc, ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Gamh nziex ninh oix naaic lengc jeiv nyei yie, yie hnangv jaax haiz ninh naaic yie nor. Zanc buov, meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Meih caux jienv yietc zungv mienh muoz doic yiem naaiv, daaih naaiv zoux haaix nyungc? Yie yiem naaiv tin-dorngh. Orqc, liuz bun yie yaac jangx taux ninh hnamv nyei waac, jangx taux Yesu naaic Baulo, naaic Bide, buo nzunc, meih hnamv yie nyei? Bide gorngv, mbuox Ziouv Yesu, mbuo hiuv duqv nyei Bide hnangv haaix nor gorngv, ninh, meih hiuv nyei yie hnamv meih. Yesu gorngv, se gorngv meih hnamv yie naaic, meih mingh goux yie nyei nyungc, dorh yie nyei nyungc, mangc yie nyei nyungc. Liuz naaiv se yietc zungv yie hnamv daaih mbuo Iu-Mienh taux ziangh hoc aqv orqc, mbuo ganh mienh oix zuqc hnamv mbuo mienh. Mbuo ganh mienh oix zuqc dorh kuv fienx mingh mbuox mbuo mienh. Corc aengx maaih mienh camv haic, yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv Guoqv, Janx-Taiv Guoqv, Zong Guoqv, oix zuov jienv Tin-Hungh, zuov jienv mbuo, mingh mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Hnangv yie nyei lingh wuonh maa Feix Orn nor, ninh mbuox yie gorngv, Tin-Hungh hnamv yie. Orqc, hnangv nor tov Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem, orn mbuo nyei hnyouv yiem mbuo nyei ziangh maengc gu'nyuoz, bun mbuo ziangh, bun mbuo zoux, bun mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Orqc, se gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh camv. Nor laengz zingh wuov gorngv zingh ginx nor, naaiv mbuo yaac ziangh hoc taux aqv orqc. Norm baac yie nduov lengc jeiv nyei aengx bun nduov Naaiv Liemh fin-saeng orqc, yie weic se wuov bun ninh nduov duqv gorngv liuz benx setv mueiz wuov dauh orqc. Yie duqv gorngv camv dauh oix gorngv waac nyei, mv baac mbuo ziangh hoc gorngv dingc daaih i norm nor, naaiv yaac taux i norm orqc. Hnangv naaic bun wuov Naaiv Liemh fin-saeng orqc, yie ndiev weic se wuov tov meih gorngv liuz nor, tov meih daux gaux buon fih hnangv nyei oc. Haiz deix, haiz qiex nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun qangx mbuo ziex bung nyei Iu-Mienh duqv buangh doic, jiu tong doic yiem naaiv, weic houc jangx taux Feix Orn Dorc duqv zoux nyei gong yiem naaiv baamh gen, yaac ninh duqv zoux taux, zoux ziangx ninh nyei gong mi'aqv, duqv nzuonx tin-dorngh biauv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv hitv kuonx. Yaac nyeic daaih yaac oix laengz zingh Canada nyei jiu-baang mienh muoz-doic caux zuangx Giduc mienh dongh maaih buonc dengv taux, jangx taux Feix Orn naaiv norm leiz-baaix. Laengz zingh meih mbuo tengx jienv maaih buonc bun mbuo duqv houc jangx taux Feix Orn duqv zoux nyei gong. Hnangv naaic, Feix Orn nyei, Feix Orn Dorc nyei ziangh maengc hinc cuotv taux hnamv Tin-Hungh yaac hnamv Iu-Mienh caux hnamv Tin-Hungh nyei gong, zoux haengh douh nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Feix Orn Dorc nyei ziangh maengc yiem yie duqv hiuv, duqv juangc douc baav gong zoux. Yie buatc ninh nyei ziangh maengc ninh zoux lingh wuonh nyei fin-saeng maa dorh njaaux yie hiuv duqv taux Tin-Hungh, yaac zoux dorc orn yie nyei hnyouv, ndouv saaix yie, bun yie jorm hnyouv gan Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie jangx taux maaih nzunc yie mbuo mingh Zingh Haiv mingh hoqc, mingh horqc dorngh hoqc zoux zaangc nyei horqc dorngh, ninh mbuo heuc ไทยเยอรมัน. Hnangv naaic ninh mbuo koi horqc dorngh daaih weic bun mbuo duqv mingh hoqc zoux zaangc mienh. Se maaih buo nyungc hoqc, se hoqc zorc cie nyei zaangc, caux hoqc zoux hlieqv nyei zaangc, caux hoqc ndiangx-zaangc ช่างไม้ orqc. Hnangv nor hnamv jienv oix mingh hoqc zoux zorc cie nyei zaangc. Hnangv naaic mingh taux horqc dorngh hoqc cie nyei zaangc แผนกช่างยนต์ naaic buangv mi'aqv. Ninh mbuo mv zipv aqv, mv longc aqv. ช่างกล hoqc zoux hlieqv nyei zaangc yaac buangv mi'aqv. Aengx zengc ndiangx-zaangc hnangv. Hnangv naaic yiem คลองลาน hnamv jienv oix mingh taux hoqc zoux zorc cie nyei zaangc, weic hnamv jienv gorngv nqa'haav hingh maaih cie duqv cie niouv. Naaiv mingh taux mv duqv hoqc, haiz zengc naaic ndiangx-zaangc hnangv, mv oix mv baac mv haih fungc zoux nor, oix zuqc yiem wuov diev jienv hoqc zoux ndiangx-zaangc, hoqc ช่างไม้. Liuz yiem wuov hoqc nyei ziangh hoc, hoqc ndo wuov zorc cie wuov ndiangx-zaangc nyei fin-saeng yaac mangc mbuo mbong zaangc mienh mv faaux mueic, zoux hoic mbuo, hoic mbuo ndaam ndiangx zoux gong kouv gau, yaac mv bun mbuo hoqc mbu'ziex kungx zoux hniev nyei gong hnangv, bun mbuo ndaam ndiangx nzioux nzuqc. Janx yaac zoux doqc, zoux zanc-zanc wuov zoux nzuqc nquaqv daaih bun mbuo nzioux. Mbuo naaic gengh haiz hnamv haiz mun hnyouv gau, hnamv jienv daaih hoqc zoux ndiangx-zaangc, hoqc zoux zorc cie nyei zaangc nor yaac mv duqv hoqc. Hoqc ndiangx-zaangc yaac mv haih fungc zoux, hoqc yaac zuqc mienh mangc piex ki zoux doqc hoic, gengh haiz mun hnyouv gau. Liuz hnamv jienv tuix bouc daaih ndortv hnyouv, hnamv jienv biaux nzuonx คลองลาน aqv. Aengx mingh mbuox dangh Feix Orn Dorc nor. Aengx mingh taux mbuox dangh ninh, liuz yie nzuonx aqv. Jangx taux Feix Orn Dorc gorngv yietc joux waac, ninh gorngv, Naaiv Liemh aah, meih hiuv nyei, Yesu yaac zoux ndiangx-zaangc aqv. Feix Orn Dorc gorngv joux waac dongz zuqc yie nyei hnyouv, ndanc taux yie, goiv yie, orn yie nyei hnyouv yaac goiv yie hnamv nyei jauv, bun yie dingc hnyouv hoqc zoux ndiangx-zaangc, hoqc ช่างไม้ aqv. Hnangv naaic hoqc ziangx yaac mv duqv mingh zoux hnyouv ndiangx-zaangc. Nqa'haav zoux mingh hoqc Ging-Sou, maaih qangx duqv mingh wuov horqc dorngh zoux ndiangx-zaangc nyei gong yiem wuov horqc dorngh weic bietv wuov Ging-Sou horqc nyei horqc ging zinh. Naaiv yietc nyungc benx Tin-Hungh duqv liuc leiz mbenc yie, ndouv yie, bun yie duqv zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux Tin-Hungh nyei bou yiem Feix Orn Dorc nyei ziangh maengc. Hnangv naaic, yiem yie duqv hoqc Ging-Sou cuotv daaih liuz maaih qangx duqv zoux Ziouv nyei gong yaac maaih qangx douc baav duqv caux Feix Orn Dorc juangc zoux Ziouv nyei gong, mingh goux fu'jueiv yiem หอพัก. Feix Orn Dorc yaac daaih mangc, daaih orn hnyouv njaaux. Liuz aengx maaih qangx duqv mingh juangc jienv zoux Ziouv nyei gong yiem wuov Zong Guoqv, se mingh borng tengx deix baav Feix Orn Dorc duqv mingh zoux nyei gong. Ninh duqv dorh yiem Zong-Guoqv nyei Iu-Mienh sienx Yesu. Liuz yie mbuo dorh qangx baav, norm baav qangx hnangv duqv mingh nzipc jienv mingh caux ninh zoux Ziouv nyei gong, dorh njaaux mv deix Iu-Mienh yiem Zong-Guoqv benx feix orn nyei lingh wuonh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei horqc saeng, yaac benx ninh nyei lingh wuonh nyei fu'jueiv. Liuz mv deix Iu-Mienh ninh mbuo hoqc ziangx yietc baan sou, ninh mbuo dorh jienv yie mbuo mingh taux ninh mbuo nyei laangz, faaux wuov jiex mienh laangz, faaux mbong, go nyei, ndo nyei, duqv maaih qangx orn mv deix mienh nyei hnyouv yaac njaaux ninh mbuo, yaac aengx maaih qangx duqv zunh kuv fienx gan Yesu zoux zorng-zengx. Naaiv se benx yietc norm longx haic nyei qangx bun yie duqv caux jienv juangc zoux Ziouv nyei gong, dongh feix orn dorc duqv mingh jiez gorn koi jauv, koi qangx daaih zoux Tin-Hungh nyei gong yiem Zong-Guoqv. Hnangv naaic, yie buatc feix orn nyei ziangh maengc, ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mbuo Iu-Mienh camv haic. Ninh hnamv mbuo Iu-Mienh maiv gauh zoqc mbuo Iu-Mienh hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie buatc ninh nyei ziangh maengc maaih fu-sux Tin-Hungh nyei gong buangv nzengc ninh nyei hnyouv. Buatc ninh jorm hnyouv, buatc ninh fu-sux Ziouv nyei gong zanc-zanc zieqc jienv yiem ninh nyei ziangh maengc. Liuz yaac orn duqv yie nyei hnyouv, ndouv yie, bun yie jorm hnyouv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi bun yie maaih qangx duqv lomh nzoih juangc jienv jangx taux feix orn dorc yaac houc taux ninh duqv zoux nyei gong. Hnangv naaic se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun kuv qangx kuv ziangh hoc bun mbuo Iu-Mienh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en yangh gan feix orn dorc nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic yie se benx doqc baav dangh baav duqv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong caux feix orn. Mv gunv naaiv nangv nyei zoqc nyei mv deix ziangh hoc, mv baac benx kuv qangx kuv ziangh hoc, dongh njaaux mbuo, ndouv mbuo hoqc hiuv taux zoux Tin-Hungh nyei gong, jorm hnyouv taux zoux Tin-Hungh nyei gong yiem feix orn dorc nyei ziangh maengc. Tov laengz zingh oc. Hnangv nor, mbuo lomh nzoih cengx aac. Hnangv nor nyei mbuo gorngv daux gaux guon fai? Yie gorngv bun nzoih setv mueiz, mbuo ziangh hoc youc taux aqv nor, mv baac tov guangc zuiz yietc zungv mienh muoz-doic hnamv daaih maaih camv nyei orqc, nduov meih mbuo oix gorngv taux mv baac nduov ziangh hoc gorngv binc daaih i norm ziangh hoc nor, buatc nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv orqc. Yie hnamv daaih mienh muoz corc oix maaih camv nyei gorngv, mv baac yie mbuo Canada jiu-baang oix tov laengz zingh yietc zungv dongh wuov duqv bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv nduov zoux naaiv norm leiz-baaix weic jangx taux nduov feix dorc orqc, nduov gengh benx nduov yietc dauh gengh benx mbuo nyei lingh wuonh nyei maa hnangv gorngv nor, gengh bun mbuo gengh jangx camv haic. Yie hnamv daaih maaih camv gau, mienh muoz-doic yiem Janx-Taiv orqc, duqv caux ninh zoux gong jiex daaih, zungv oix gorngv taux ninh nyei zingh ginx camv nyungc nyei, mv baac mbuo mv maaih deix ziangh hoc zoux. Hnangv gorngv haih maaih nqa'haav hingv nor, mbuo haih lorz norm qangx daaih lengc jeiv nyei gorngv taux naaiv orqc. Naaiv laengz zingh yietc zungv. Mbuo lomh nzoih nzingc daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Meih paaiv meih nyei kuv bou feix orn dorc daaih taux Iu-Mienh mbu'ndongx, dorh Iu-Mienh dongh dingx laaih lorz mv buatc zien Ziouv nyei, haih duqv buatc taux Ziouv nyei domh njang, haih duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih nyei kuv za'eix, meih paaiv meih nyei bou feix orn dorc duqv zoux ziangx ninh nyei gong, dongh meih paaiv bun ninh zoux nyei buonc gong yiem Iu-Mienh mbu'ndongx, ninh duqv zoux ziangx. Ziouv aac, dongh ninh nyei ziangh maengc duqv ndouv saaix taux yie mbuo, taux zoux Ziouv nyei gong yiem Iu-Mienh mbu'ndongx, bun yie mbuo jangx jienv yaac aengx nzipc jienv zoux jienv mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, Tin-Hungh nyei hnamv zanc yiem jienv yie mbuo Iu-Mienh dauh dauh, bun yie mbuo aengx jorm hnyouv nzipc jienv zoux Ziouv nyei gong.